Ber tutwal in ma icako nenowa i Lakwed TV, an ajolo in tutwal, an ladit Deben. Nino ma tinni kono kit ma ineno title wa tye kwede, watye ka neno lok me atyak. Atyakke eni neno ma megwa i nino ma tinni tye ni kicak tyetone acak atyak ocakke nining? Kono to ladit en ma wun wutye ka nene li eni ladit Ouma Richard Okalo Mac. En tye langec madit botwa kany i Lakwed TV kun nongo en bene obedo dano mukwano buk ma nongo buke madwong buke ko buk madwong ko pien leb Acholi ca okene yelo dano okwano buk madwong ci en bititowa lok kom atyak kun nongo en biwaco ngec ma mege miyo botwu weng aka eni. Wun bene ma wutye nenowa, wabimiyo botwu cawa wutim ber i comment section ma megwa. Wan comments ma megwu bibedo ka mol lapeny ma wun wutye kwede wek wan wabed ka miyone bot ladit-ti wek en mukene ogam mo cutcut ki botwu. Bene obio ca mo ma olo wabimiyo bene cim botwu wun wugoyo ci wupenyo Ci man en aye jami ma wan watye ka timone i nino matin-ni. An ajolo in matek tutwal. Apwoyo, apwoyo. Neni mit tutwal. Man kong in igwokke nining ma weko ceng jwi ka warwate ka ma inongo an aneni neni mit tutwal-li? Mm. Eh, leb acel waco ni gine ka dong odoko otyeno gweno pe tongo miyo ki acel ineno Eh, wan dong so tii otyeno omyero iyub po ma iyubbe ibed ma maleng eh eno do eyo eh ber tutwal ladit-ti ah, nino ma tye-ni en kit ma awacowu en wungeye maber ceng jwi i lok me tekwaro ki ngec ma nongo dwong i lok me history ma wan watye kwede calo Luo kacel Kacoli nyo ki kabedo murumowa, en tye ki ngec iye tutwal. Ladit man lok atyak, atyak ocakke nining? Atyak, kit ma atyak ocakke kwede, atyak gin onongo tye tim pa Acholi, mano loo wigi weng en onongo tye Rwot Luo. Rwot Luo obedo laco mo ma kare ma kec opoto ki i Ejipt i Mediterranean Sea kuca ci gubino i Ejipt i lobo pa jo Ejipto ka dong kilwongogi man-ni luo pa Parao eni luo pien ni kec ka opoto in cammi pe icito ka tino cam ipuro oywe dyekal otwom pii otim jami mukene ci dong leb dong obino ni man eni luo pa Parao ci dong luo kiloko dong odwogo ni luo ineno wek nying obed mit aya dong latel wiwa latel wi luo dong weng latel wici dong kilwongo ni rwot luo dong kilwongo ka meno so En rwot lwor ni kare ma gin gitye i Sudan, ki i Sudan kenyo en dong ka rwot lira aye okwongo a, laco ma kilwongo nyinge ni Lira ma tye rwot pa Langi pien ni ki i Sudan dong kimiyo ki Langi rwot bene acel en aye Lira. Acholi gitye ki lwor ento lwor onongo loyo gin weng ci kimiyo ni bene dong Langi obed ki rwot. pien onongo dano dong olo tye ka nya. So Rwot lyera planning me ao ci en oao kene owoto odonyo ki Ethiopia ka ocito ongolo ka ocito ogony okemping i te got ngeta me Rwot lyera. Ka doki Rwot lwor doki gutamo ni omyero gin gilub kor lyera dok gucako ao Rwot obedo Rwot lwor kor mujong Tecu gua kacel ki langi eno ki Acholi ki langi mukene i kine. Lango obedo rwot ogot dok emiyo rwot okene ki lango mukene nyinge ogot. Aya langi ogot doki ocako medde gin rwot luo gucako wot kacel. Mono kine ka mwaka mene ladit? Enoni obedo wa i kine ka mwaka alip acel miya angwen. En aye jo-ni gua kwede ki i Sudan. Ka rwot ogot ki rwot luo guwoto gungolo ki Etiopia gucito donyo i kor mujong aya ka gudonyo ki i kor mujong ka dong gudonyo gubino lira i lobo ma i te got ngeta kinongo dong rwot lira tye kenyo aya rwot luo bene dong oto kenyo aya ka acholi mukene gua ki i Tecu. ma gitye kenyo gumedde ki wot me cito. Oweko in ineno Tecu gucito camping. Ke kong Acholi pien tye jo mukene ma pol kare giwaco ni Acholi, nying man me Acholi ni ocakke i mwaka 1434 ma ene ki ocakke ni kiwaco ni an an wod Acol en dong dok Acholi ni lok eno ni ci nongo ka itye ka loko nying Acholi wa i mwaka 1400 wiye ci dong nongo ka kenyo ko gonye nining ce? Ineno we, pe obedo wa i mwaka kit ma kiwaco ni Acholi nying ngat acel ma obedo i tim pa Acholi kare ma kia ki i tim pa Lwo ca ma Rwot Lwo bene pud tye. Arab olwongo jo-ni me cito ka bedo kwedgi i nino madit. Co ngat acel ma onongo tye bene calo dano madit i tim pa Acholi-ni nyinge kilwongo ni Solo. Ineno we? Laco ca-ni nyinge Solo. Solo-ni kare ma gucito i ka Acholi ki leng mukene gucito i tim i celebration ca camo nino madit ca aya gicako tite en oa macalo dano madit ki i Sudan ni an nya kilwongo ni Solo ineno Solo dong Arab gucako lwongo ni Solo ni Solo en aye obedo ocito macalo ladit pien ni Rwot pe romo cito i gin mogo ma nongo yub matino tino ee ci dong kiyero Solo aye ocito Solo dong Arab dong ocako lwongo ni Solo en dong Arab ocako lwongo ni Soli Soli ee dano dong gucako lwongo gurup eno ni man jo pa Solo jo pa Soli Soli dong to giloko bino Acholi Ineno we, ocakke nying laco ma nyinge Colo. Colo en aye oa macalo ladit ci onyutte bot dano ni eni jo ma awoto kedgi an aye lawigi, an nya Colo. Ineno? Colo i buk me tekwaro macon tye. Tekwaro macon i mwaka mwaka 4,400 ma pud dano tye i Sudan. Man, man, ka igwoko imiya buk acel mo ma en nying ladit Colo eni tye, tye mo ma nongo iromo wacone cutcut gwoko? Ka onongo an emiya Bal, bal mo pe. Lokke, onongo abino ki buk eno-ni, ci aelo anyuto wa i yamo, dano neno. Ber tutwal. Gitye neno wa nying laco-ni ni Colo, Ber. nyo spece weng kineno. Oh, okay. I mwaka eno-ni. Co kare ma dong Rwot Lwor dong oa obino, Acholi ma gudong Sudan gudong lawi adul, pien ni nen calo jo mukene onongo guol wot. Aya, ayera dong ki ayera koc lamogi ma lamogi aye pa gak-ki wek wa i koc pa gak pa tiko ki ayera gin tye i te loc pa nga pa tiko teams abic aya joni ma dong gunongo ni atyak pe ki miti me wot joni gunongo ni atyak myero odong ya Acholi waco ni ka lwok pe dok ka two pe bita moko i gin moni tutwal Kiweko atyaka in ibidong dong, ayeragi dong ao teams angwen gia bino giwok ki Madi ka gingolo i wang wang nam ka ma kilwongo ni Sekutum ee i Madi kany ci gingolo gibino gituc tung atyak kenyo. Kare ma jo-ni obino otuc ki atyak ka gibino gidonyo tung i te got i te got got man ma kombeddi gine got en ma jo atyak tye iye ni gituc ki ite got kilak kenyo ka gukato got kilak ci gicito tung malo nongo teams mukene gidong ite got kenyo ineno team ma gudong ite got kenyo Aromo kwano nyinggi kany i kare ma gin ayergi dong okato gubino tung malo. Tim ma gudong kenyo giodongo kengi kenyo bot jo Lamogi pien ni ka kenyo nongo pa gak aye tye iye pa Umo ki pa Conge gin gitye kenyo obedo kany jo Pagawidi, Pagawidi, jo pa Kor, jo Pulwal, jo Agoro, jo pa Kuny. jo pa Bwono, jo jo Kibogi, jo pa Cilu, jo Cobo, jo pa pa Cer, jo pa Kwel, jo pa Kwec, Pa Kwec, eh. Eh, jo pa Kwec, ki jo pa Rwec, Pa Rwec. Eh, pa Rwec, ki, ki, ki jo Lango Miro. Tim eni ma yero gukato cito, gin gudongo ma odong kaki 13 ma gudonge i te got kilak i kom jo Lamogi. Ineno? I kom kaki 13-ki, jo aryo onongo gikenyo. Ema dong ywek oloyogi-o, jo atyak aye dok oywek oloyogi. Gin weng gutuko mwonye i kin atyak. Kaka eni. I kin kaka-ni eni, kaka Lango myero en aye gi oa. Kare ma atyak dong bino, wod pa tyak, lutino pa tyak matino tino gicito ka baro bayo winyo. So, lutino langi ma gitye i te got atyak i kin Acholi kenyo, gin bene gucito ka celo winyo i lum ki lajudok. Ci gicito gilwenyo i lum, ci kineko wod a rwot atyak ko. Ci kare ma kineko wod a rwot atyak ki i lum i te got atyak ki dot lak kenyo, Atyak cako yubo lweny me bino ka take i langi keken i kom i kom gurup 13-ki. Gurup 12 odong, lango aye bibino alweny i komgi. Lango-ni tye laco mo wod pa Gak ma onongo gitye i te got kenyo ma nyinge Ayima. Laco-ni eno-ni en onongo onywal ki nya lango. Kitine odong weng, en bene dong dit. Ci dong ma oniang ni kibibino ka taking jo pa ode, langi dong guyubo ni ka kit eni wae oko, kit acwali mito bino ka mwonyowa kany, wae oko. I ngeye kenyo, laco ni eni wod pa gak ma kilwongo nyinge ni Ayima-ni dong waco aa jo tua an acito ki pa oda. An pe dong adong, an adong kany ma dong atiyo, latin mo bene pe anywalo. Acito, lutino acito bedo kwene, an dong acito kom lutino. Ayima dong a ki langi ki i dog ot pa gang te got ki lak. Ayima dong ciko wot ki langi gicito donyo tung i loro. Eh, ka gidonyo eno, ayima dong dong ocakke area me apac tuloro en dong Akoko rogi kenyo. Eh, ayima camping o kenyo. Langi mukene dong gikato, gidonyo tung lira ka gicito tung amac gi kuca. Jo okene dong cito gin kume. Ayima dong o tung tung te boke gi tuloro gi kenyo. Aya, ayima ena en oa ki i lamogi pa gak-ki, ayima oa ki nying moine ma kilwongo ni Koko Rom. Ayima Koko Rom. Nen. Ci dong litino pa Ima ma Ima onywalo ki nyalango-ni, en aye dong gucako o ki kunnu, jo okene dong ocako kwange gucito i dog nam. Ci dong gin ocako gicako bedo ka penyogi, Man wun kono jo me? En owaco, gin dong gitito ni wan jo pa Koko Rom. Eh, jo mukene gitito ni wan jo pa Ima. Oweko lango, nying man ni lango Ima-ni oa ki i lamogi pa Gak. Ka gucito kunnu ki lango i teams ma 12-ni ma akwanogi-ni, 13 aye obedo langi-ni eno-ni. Ci Ayima obedo latin acwil mulubo ngo kor dakone ki kitinne. Okay. Ayima eh, Ayima no en dong cocok en ki eh, obotegi do. Ayima en aye kwaro botegi pien ni wan ma naka yang wakwano buk me tekwaro kine ka mwaka 83 wabedo ka winyo kun kiwaco ni president obedo latin Acholi, president obote. Ento i kare ma an adonyo deep i kwano buk leb Acholi macon, anongo ni won kwaro bote ni nyinge Ayima. En oa ocito elango i tim pa ki tim pa gin 12 ni, oweko tim 12 odong i kilak, tim me 13 ki gin pi lweny ki jo atyak. Ka oweko Ayima ocito kor litinne, Ayima ocito pa oje, latin lamogi pa gak. Ka Ayima ocito ki nying man Ayima Koko Rom, lutino mukene obaro odok i dog nam ca kilwongo ni Koko Rom, wan jo pa Koko Rom. Aya, Lutino mukene ma gitye tung te boke gikenyo ka kom mukene giwacci wan jo pa Ayima. Ayima aye onyayo kaka Ayima. Lango oloko dong kilwongo ni Yima. Ineno? Ayima ni eno ni pien man abitito history me tekwaro mulil wek dano oniang. Yima ni eno ni en aye lutino aryo gukwango nam ki dul dul ma gutweyo gungolo loka Bunyoro. Lakwar Ayima. Ka lakwar Ayima ocito onongo Acholi koc gitye loka kunnu. Ka dok ocito okwanyo wed toro, gin dok okubbe gucito anyim. Ka gucito forming kaka ni an kaka pa Ayima, an nya an ka an nya Ayima, otiyo ki nying kwarne. Ci dong kinongo ni Ayima i leb ma tung Nyangkole, i leb ma tung kunu Ayima te lokke ni laming. Ineno we, ayima. Ma Nyangkole ka owacci ayima kati, nongo kiyero ni in laming. Ci kinongo ni nyeri omyero kiyub spelling me nyinge. Kicako kwanyo a oko kiketo o, odoko jo oyima, jone ni, jone ni odoko jo oyima, jo pa yima-ni ma gua ki i akokoro-ni odoko kaka oyima. Laminne ma en owoto kwede-ni, wod Bunyoro mo okwanyo, nyinge Ataro. En aye oweko dong kicako lwongo ni Bunyoro ki Tara. Wan jo pa Ataro, Bunyoro ki Tara oa ki i Lango, jange branching obino wa Lamogi. Itye nene? Aya, koc onongo pud gitye kunnu. Awobi acel oa ki i kin koc ma en oa i dog ot toro, kwarone. Ci en ocito kunnu, en aye otero nying me toro, wan lutoro. Ayima bene opene mege, wan lutoro bene kite enoni, gin en awobi-ni ki jone ki dakone. Ineno? So, oweko toro oo wa Masindi, ka ma in iwinyo toro oyima ca. Ayima obedo latin Acholi mua ocito won ocito ki i Lango ka gu branching ki i dog nam kuca ka gucito loka Bunyoro ka gukwange dong gucito. Ber, ber, ber tutwal. Ber, ber, apwoyo, apwoyo kelo wiwa niang. Ah, pud watye ka dok, ah, wabidok pien ni oh, oh, tye ka mukene ma nongo myero kiyab iye wek in iniang maber. Ci pi kombeddi enini an amiti amedde ki penyo ladit-ti pien ni watye ka neno lok kom atyak. Atyak-ki ocakke nining? Rwodi onyo gwoke ma gubedo tye i atyak-ki en gin anga-gi? Pien pol kare dano ka dong in iloko lok kom atyak-ki neno mere dong olyar keken ci dong giweko aa enoni dong mono en dong kingeyo rwot calo rwot ma dong con loyo i atyak ci ladit obikonyowa me tito madwonge man gwoko nyo kit ma okwange kwede i pi kin kare mukato angec-ci. A Ladit ma pud peya wacito i lok kom atyak, ma nyuto ni ka i kom lok nongo lyelli President macon Milton Obote, Apollo Milton Obote, Acholi. Acholi. Mono history en aye tye ka Wonne waco ni. oa kany, pien ni ki i Lango, amito waco ni an angeyo kaki ma i Lango weng, kaki ma pe gin pe gin Lango, jo Aboke pe Lango, kilwongo ni Aboki, jo pa Aboki. Meno lok mucakke ki loka Bunyoro i kom obogogi ma tyen onyayo bwobo-ni. Eh, kicako nying nyeri en jal eni kono aboko ci nguto in ingeyo wiya ci dong kare ma acwali dong mol me dwogo kany kibino kinongo en ogony kenyo giwaco wuu ee jal eni ma kiwaco kibiboko loka Bunyoro ni en aye en apuke dong en aye en. Ber ber eni wabidonyo iye wabineno iye i nino ma lacen. Eyo. Ah, pi tyene kong ah, wadok kong i i kineno ah, atyak calo atyak-ki eni. Yeah. Yeah. Atyak-ki dong wadok ka kemme ki atyak pien ni cawa-ni Acholi dong gua gubino, ayergi dong gua gubino. In ma itye ka nenowa, pe angolo angola ladit, ento in ma itye nenowa, wek comments ma megi obin. Aneno dano ocako cwalo comments ma meggi. Owino Innocent owaco ni nice one, wapwoyo tutwal Owino Innocent. In acel bene iwaco ni tell us more about Luo in Karuma and Kiryandongo. Enoni wek wadok iye lacen, wabiwaco, abiweko ladit-ti waco enoni, ento wek kong watyek kong lok pa atyak kong, ka dong ca mo koni en bitittiwa lok kom lwor ma tye i Karuma ki ki ma tye i Kiriandongo. Eyo, ee, ke, ke, ke medde kong lok atyak. Atyak dong oteggo, ci dong I te ker pa Atyak, kiyero latin cogo, en aye camo ngo? En aye camo ker. Kiyero latin ma latin cogo, en aye camo ker pa Atyak. I kare ma Rwot Atyak oto, ma kiweko Atyak i te got Pujulu, kicako yero wode, wod Atyak. Medde ki cwalo comments ma megi nongo ladit wa te yubo karatace. Uh, in ca mo koni ka wa geno wabiyaro namba cim ma megwa kenyo uh, kun no in iwoto icoyo ne con con ca mo ka wayabo ci in iromo goyo cim botwa directly kun no igoyo i namba uh, ka ce in inen dano ma itye gwoko nyo ipeke i Uganda ci iromo goyo ne kun no iketo plus 256 man code me Uganda. Ka iketo in ma itye i Uganda iromo diyo jero abiro abiro angwen jero abic jero acel abicel jero ma ka gwoko nyo i leb munu ka oroci i leb Acholi iromo kwane ni 0774 05 01 60. In ma ipeke i Uganda iromo keto code me Uganda ka igoyo ni wa cim i yo nge lacen. Ento man pud pe pi kombeddi ni nongo kong wanyiko wanyiko cocok ki tyeko lok ma megwa ci wacako jolo wunu cim. Pwoyo matek ladit. Medde anyim. Atyak en oto i te got Pujulu. I kare ma Atyak oto. Got Pujulu ko tye kwene? Tye i Sudan. Tye got Pujulu tye i Sudan. Aya ka kiyero wod Atyak ma kilwongo ni Lwany. Manyor Atyak oto ma pe oo wa i Uganda. Pe oo. Atyak pe oo. Oto i Sudan i got Pujulu. Pien kome obedo wac wot. Ci kit ma kiwaco ni kalwok pe doko atwo-ni, doko katwo ki bot Atyak. Atyak oto Pujulu. Ok, en te got Pujulu ni en ocako tyen lok man ni kalwok pe doko katwo ni. En aye en odoko katwo do. En otugi doko katwo ci otutwo bene matwal. Otwo me iye matwal. Eyo. Aya ka kiyero wode Lwani. Lwani oleyo ka tyen Atyak ci Lwani bene oto Pujulu. En wode cogo-ni. Ento i kare ma wode cogo-ni eno-ni peya kiyero pyem oere, wod Atyak ma nyinge Owiny owacci kiket en macalo en latin ladit aye lee. Owinye kode odwong ba ingeyo wan dong wabedo awinyo en ki history ni mogo owiny podo ko owiny anga gini. Ah, owiny podo tye pat me lamogi pa Oh, eyo ber medde. Owiny, Eyo. wod Atyak ma kilwongo ni Owiny, latin kayo. Koni biwinyo nyinggi kany. Ber tutwal. Atyak onywalo awobe angwen. Ber. Owiny aye latin kayo. Owiny ma dong onene kiwiro minne, owiny okwono ki jone. Owiny owoto ongolo nam bene ki Zeituni, ocito acita. En ocito odonyo adonya wa i gene, wa alur, owiny ocito kunu. Ma owiny wod Atyak en aye ocito onyayo kaka ma kilwongo ni Jang Okuro. Wod Atyak En onyayo jang otukwor. Jang okwor ni nongo bene pud gitye acholi? Gitye acholi ento dong gubedo gitye calo lunam, calo alur ma dong gitye kunu pien leb weng dong leb alur. Ento en kikwao winy ma oa ki i atyak pi laro ker. Kaka eni ko ki nino ka in icito gwoko nyo iwaci ko Pakwach ko kwe kwe gini gin ginonge kwe? Jang okwor, jang okwor tye gine, jang okwor tye i nebi. Oh. Eh. Okay, ber. Kilwongo ni jang okwor tye i nebi. Mm. Eh, meno ni wot owiny, wot wot atyak ma me kayo. Mm. Aya i ngeye ka gin dong oto kenyo, ka lwany oto, Mm. wako dok oleyo ker, dok oto. Mm. Ento wako en aye okwanyo jo atyak, en dong pe oye bedo kalwok pe gudok ka two. Wako okwanyo jo atyak, okelogi wa i te got. En dok yo otemo rwenye manok ba en wako. Dano ciko te got bino gidonyo ki i Zeitum, en dok otengo ocito acita tung ca odok ocito wa i te got tere go. Te got mo tye ka kwar kwija kilwongo ni Terego. Aya, kare ma jo Atyak dok gucito camping wakogi dok otero jo Atyak mukene kunnu, eh, kakwar ocako penyogi ni, Wun ko dok wubedo kwene? Ki leb Acholi, gin owacci, Wan wabedo i te got kaca. Eh, lok man wan obedo te got-ti i leb kakwar, eh, dong gitito ki luwotgi jo-ni jo me Terego, Terego ca, Terego. Eh, Mm, mm, mm. gin giloko dong gitemo loko ki kita walokigi ki leb Acholi ni jo-ni bedo te got-ti can. Eh. Eh, en aye dong kakwar dong waco jo-ni Terego. Mm. Eh, ka giloko Te- jo-ni dong Terego, Terego te lokke ni te got. Ter got. Eh, tere got ca. Eh, Gin loko okay. ni Terego gigiko agika. Eh, yeah. Onongo onongo wako dong tye kunu ki lutuggi. Mm. Aya, kare ma wako obedo kunu, Mm. alulu dok oleyo A- pe, a- wako wako oto tere go. Aneno fan tye ka yeli ki karataci ka adwok manok. Ah, dok. Apwoyo. Ah, wun wumedde ki nenowa, watye ka keliwu lok madwong. Ah, nongo jami mukene ka eni wek wayub wek obed maber tutwal. Apwoyo. Neno, ka wako oto ka kwa kunu, alulu, alulu doki okwanyo lutuggi ki i te got kakwar. En oketo i wiye ni ka lwok pe omyero obed ka two. Eyo. Alulu, Mm. meno rwot ma kilwongo ni alulu, Mm. okwanyo dok lutuggi jo lutino pa Tyako weng ki kwarne, Mm. okele i te got Meto i lobo Madi. Mm. Kare ma alulu alulu okelogi i te got Meto, alulu oto kenyo. Mm. Nen. Ka alulu oto Meto, Alulu, alulu dong got, I mean, alulu dong tye obedo rwot me angwen i i atyak. Eyo. Eyo. Aya, manya, manya wod alulu, Mm. manya daki, Mm. kicako nyingo min wonne. Okay. Manya wod alulu dok odonyo kenyo i ker. En aye okelo atyak i, i, i lobo man. Mm. Manya. Eh. Eh, manya, manya oto i te got man ma kilwongo ni Mm. Odyalle. Gotte tye i Acholi, Mm. kilwongo ni Odyalle. Odyelle ni, no. Eh, nongo got, got, guweko got Atyako, Mm. nongo guweko got Kilako Kilak. tung kuman. Mm. Odyalle tye ko tung kuca. Gin otiro te got mo Odyalle ma Mm. tye i Acholi. Okay. Eh, got mo yam Eh, no dong cocok yung i mari kuca. Gin me dong gungolo Zaitum mo, Eh, eh. eh, ka gin gukelo lutuggi i te got Odyalle. Mm. Ah, ka dok ka kenyo Acut ki jone, Mm. gu- eh, i kare ma en tye ka en en manya tye ka ngolo nam, Mm. nam omuko, togo ma gitye ka kwange i wiye-ni omuko pum, togo ocito. Kenyo to dongo pii maliw, oweko jo pa Cut oloka ca. Aya jo pa Manya ki jo pa Lwany-ni gukato tungi, jo pa Cut odong weng gudong kuca. Acut dong gene Acut dong ogoyo kona dong yo pe odokke i te got Meto. En aye jo pa Cut tye i te got Meto wa tin wa diki. Gin tye i te got Maco, giloko mari keken. Ineno, meto, got meto tye dong wa nongo caa wa i moyo dong. En en aye ka ma en Acut wod Acut odok i te got enoni. Eh, Pien, gudok i te got me moyo enoni. Ma nyuto kunnu ni ber kare dane weng. Pien ni, ineno ba, an abedo i dwe me 12 ni i meto kunu. Abedo be en i caro me meto kikome ka ma got tye iye ni. Ka ipenyo ni nongo wod acut tye kenyo, jo ni eni weng jo pa cut. Eh. Ci ka ineno momot, inongo ni kunu bene pe dok nongo ni leba kikwiya weng weng. Eh, olo to inongo jo ma gibuyu bene tye ka kenyo. Gin eno ni. Eyo. Gin. Eyo. Ka dok i ngeye kenyo, eh, wod labongo wi arut oleyo ker ki i Acholi. Eh, man dong wod labongo lawi arut ba, dong oleyo ker ki i Acholi. Dano mo ki i wi lobo i Atyak onyo i Uganda nyo aketo i wi lobo, dano ma kinywalo en acel keken ento wiye tye aryo. Eh, ineno we? Kome li eni ni Tye acel. tye acel, wiye tye Tye aryo. aryo. Mm. Ineno? Mm. En aye kimiyo ker, wode ocamo ker i atyak, kilwongo ni labongo wi arut. Wiye eni tye acel pat, en tunge bene tye acel pat. Kom acel. Mono gin ma yam tye. Ineno? Aneno madwong kadi wa i lobo ma woko bene, wabedo aneno mukene i television, mukene wakwano akwana i internet, waneno kodi dano eni bene gitye. Mm. Ah, Rwot me atyak me aborone Mm. kilwongo nyinge ni Kwac. Kilwongo nying rwotte ni Kwac. Mo dong me aboro. Rwot me aborone. Mm. Kwac dok oleyo ker. Kwac-ci wod obedo wod pa Labongo. Mm. Eh, ka dok i nge Labongo Kwac, en lawi aruti. eh, ka dok i nge Kwac, ngat ma kilwongo ni Onyamere. Onyamere dok oleyo ker. Ne. Mm. Kong, kong, kong dok adwoki manok i wi lawi arut. E, eno ni obinyomme kece dong En, en, en lawi arut onyomme. O- o- Lawi arut-ti, kare ma en obedo i kom, pe Mm. otyeko komme. Eh, ka en pe otyeko komme, Mm. eh, eh, kaka mogo oa i Bunyoro pa Lwo. Mm. Gubino neno ni nyeri neno wiye mit mada. Mm. Gin gimito lawi arut ki ci mi nyako kuca wek onywali ki rut kunu. Ci kikwanyo labongo wi arut ki atyak gitero Bunyoro. Eh. Miyo kicito miye dako ni omyero onywal ki dako ni eni rut ma dano ma wiye tye aryo pa Lwo kunu. Gin myero kikwanyo ki i atyak kany. Pud dong pate tek cwinye. Gibino gilego jo atyak bene en giloko kwede oye be. Eya. Wai wamito ni ci nywal wa dano kuca acel ma Yeah. wiye aryo calo migi-ni. Yes. Uh, Acan Winnie tye ka waco ni much love Lakwed TV. Wapwoyo matek Acan Winnie. Uh, wamedde ki comments ma megu kun nongo watye ka medde ki kelo botwu history ma tye i uh, lok me atyak kun nongo a ki i Lakwed TV ki langec madit ma nongo ene ladit Ouma Richard okalo mac. Neno, kenyo eh, rwot me apar en onyamene ni en ocito oto i area ka ma kilwongo ni La- Ladyel. Mm. En oto kunu. Mm. Ladyer. Aya, eh, Eh, kaka eni laco mo ma nyinge Ogwang, Mm. en aye obino olego jo atyak ma gitero labongo wi arot-ti. Mm. En aye aye otero kaka bunyoro mukene, gin kaka atyak mukene bunyoro kuca. Mm. En Ogwang-ni aye obino ogamo Mm. ki i atyak kany otero ki kunu. Mm. En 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 lawi arot-ti pe ocito kene ba Mm. Ogwang okwanyo jo atyak mogo gu- gucito ki jal-li. Mm. Neno mono dong. Ci lawi aruto bidugo. Lawi aruto dong dugone obedo pe. Okay. Nyeri dong owaco aa. Jo Mm. ma kenyo dong gubedo i ker pien in ingeyo ka gipwonyo giteri distant ka mukene gicito giyero nyako maber ma wilo wiye ope pe dong edugo. Edugo ango? Eh, Ma dako wilo wiye oni. eh, Aya kany dok gi, eh, labongo me aryo. ab- abipenyo dong ma pud peya idonyo labongo me aryo. Eh. Con-ni kono yub me yero orwori onongo bedo nining? Pienne ka dong lawi arut dong oa cito, ma nyuto nongo dong jo-ni dongo labongo rwot. Lawi arut ma oa ocito-ni oweko litinne kenyo tye. En oweko ineno kany tye labongo me aryo. Ne. Labongo me aryo tye kany. Ne. So, Onyo dong gulako alaka pien dong guneno wegi dong dugo kwo. Inywalo tyen mukene kun dok kibicwale dok iyito kuca onongo ni gin maber gibimiyo anyim twero acel. Lutino dong ko odong kany. Ci dong ki kuca cito onongo gin maber ma pe poro ki ma atyak-ki. Kuc dong tye kuca malo, wiye tye aryo kiworo, ker tye kiwore i rwom ma lamal dok loyo wa ma gang gio. Ineno? Ci omito ebedo gak kunu. En latin ma mege ma en oweko Labongo man rwot me aparacel, labongo me aryo en oleyo. Labongo me aryo-ni oto ka ma kilwongo ni Guru, Guruguru. I got Guruguru. En oto i wi got Guruguru. En obino kenyo ci oto kenyo. I area mo ma nongo yam con kilwongo ki i gurgur kun kilwongo ni Labila, ka ma kakare onongo kilwongo ni Labila, ento nying macon lokke gire. Ka i nge rwot me apararyo kilwongo ni Opwonya, Opwonya dok oleyo ker, ker ma Opwonya oleyo i kin mwaki mutimme-ni. Opwonyo dong me apararyo. Me apararyo, rwot me acak me apararyo oleyo ker i mwaka alip acel ki miya aboro. Rwot me apararyo. Mo dong ha. Itye ineno we? Eh. En ma giweyo alip acel go ki miya abongwen ki adi aye kinongo gunyingo. Eya. Rwot eni me atyak me apar-ri onongo obedo i ker mwaka alip acel ki miya aboro. Tye wa i buk tekwaro macon atika tika tye ma romo nyutone ki i gin kite ni dano neno. Nino ma lacen. Oleyo wa i mwaka alip acel ki miya aboro, rwot me apar-ri me atyak. Ineno? Ka ka two dye aye oneko en, en dong oto i mwaka alip acel ki miya aboro ki 13. Ineno? Man mwaka ma en dong oto iye. Ee. Ka dok ngat muleyo kilwongo ni gimoro, gimoro dok oleyo ker. A i nge gimoro, abuga, abuga dok oleyo ker i mwaka alip acel ki 890 wiye abongwen. Mo dong me 14. Me 14. Ineno we? Olya pud pe. Olya pud peke. Aya wacel. Olya pud peke. Eyo. Man abuga. Eyo. Abuga obedo rwot me 14. Ci pol lakar dano pye da pien rwot olya ye, rwot olya ye. Olya ni rwot ma lawor en. Ah, okay. Man an tye ka gamo ki wiye kikome. Atye ka cito kwede. Rwot me 14 oleyo ker mwaka 1890. Mono nyinge obedo abuga. Ka dok rwot me 15, laco mo dok muleyo ker kilwongo nyinge ni Otira. Otira wod abuga. En oleyo ker i mwaka 1870. Mono Otira. Mu i kare ma en Otira obedo tye i ker, Roro obedo dwong, lweny obedo tye i kin Madi ki Acholi, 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 Acholi gin Atyak. Ci dong ingeyo Madi gin lokke kwac, gilokke labwor bene. Ne, ci kare ma lweny obedo Mono jok. Kom dano anne lokke. Okay, pe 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 amyero a pien watye i lok me tekwaro ci kono ka awaco jok pien jok i Acholi nongo Lubanga. Meno naturally Eh, gin so ma dong en nongo kinywalogi kwede. tango. Gin ma dong kinywalogi kwede, an an oguma ni aneno kit ma mali lokke kwede. Eh, jone ka mito lokke, en poto piny i pwok, poto tumo ni pwok, poto tumo ni pwok, poto tumo ni pwok oyotoyot. Ka ineno dong ocako lokke oyotoyot, ci ineno tyen dong ocako bino ni nywe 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 nywe, ibe dong cako dong bedo tye cako lot, eh, cako bol bedo ka bolo ni pwok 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 pwok. Aneno ma kimako ki satellite yang aneno, ci i cawa-ni itunongo ni olokke okwac. Ka ka rwodi mito ni elokke labwor, i caa ci onongo ni en dong olokke odoko labwor. Ka mito lokke bedo apoto piny twe twe ci ocako lokke i cawa-ni bene. Aneno ki wanga ma kimako ma kibedo ka nyuto vidio ne con ma ma kibedo ka nyuto kit ma gin lokke kwede. Mito ka aniang bene kong source wek nongo jami ma waloko iye wawot inyutone bene botwu kara pe ingiyo matek kong ladit obikonya an apwoyo eya. Nyako mo ki botwa i gang produce kany opo i madi nyanni wene po i madi ci joni gicoko tong me cito i dwar. Ka guo i dwar, giguro tonge i te yat. En gikete ki cuburia ki adukaduka ni in dong idong ibed kany, nongo piny owang. Waci in ineno dano cako wot cito, ka dano ocako wot cito, in dong ineno ki loka ca dong ineno labwor keken dong dano nongo dong tye labwor ineno labwor dong ka tye ka cito ineno ki cer loka ca dong labwor keken. En dong idong ah man dong ngo dok otimme? Nyako Acholi mupo i malo. Ineno labwor keken. Oo i ngeye, ecako neno ki loka ca labwor ma tuc nongo okayo lee ki tung wiye, ywaye piny iye, ni lor, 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 dugo kwede i lum. Aya ka oo i lum, ci weko labwor kenyo lokke dugo dano. Aya ka cako, cako dong gamme ni ringo tye kaca. Kicito kiywayo ringo ni ka ma ywayone kikelo en te yat kenyo. Gilokke me dwar keken. Me dwar. Pe gimwodo dano. I ajal. Mwodo kwo ining? Mwodo kwo ining? Okay. Ci meno nyako-ni i kare ma oneno jo-ni olokke i caa-nu, dano ma gicito kwede i dwar-ni, lee bene ma kinekogi weng welle eno. Jo-nu gubino giywayo lee gikelo te yat gicako yangone. Gicako ngolo ki parking yec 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 gitweyo yec gi lwak i dul gang ito wacci ha geo gik nyane obedo ka reproduce kany owacci geo gik ai bworo goni ca mo abi poto alala alala obedo kany en aye kite poto ilwir kede kite mako ki mutoka ki imadi naka idwogo gulu ineno jo ma icito i ganggi ni gilokke Man gin myero inge maber. Pe yot. Kare ma dong otyeno obedo i madi, otyeno obedo ki tango madit. En rwot ma kilwongo otyeno-ni. En rwot enoni tye ki dyangine aryo i buk tekwaro macon tito. Otyeno tye ki dyang aryo. Ento otira ka dyang aryo-ni oo otyeno, inongo dyang aryo-ni kato dyangi miya acel. Nongo dyang romo nget gang otyero piny weng bedo wuu wuu wuu. Tango. Inongo dyang dwong ata. Ngo tango? Ah, man ngo ma tye? Tango. Dyang aryo-ni inongo okato miya dong. Meno ki i atyak. Nen. Ci dong kare mutyeko otyero abedo kunnu i nge lwodi ma yam acon, tye jo okene ma wigi bed cot, nongo ni bene omyero kong ia woko dok iciti, pe gigenge ki wot. Otyera otamo ni en omyero ewek atyak. Okay. En tyen aryo-ni. Ma, ka ma pud pe icito ka kenyo, eh, loko tira ki ma dong oa wek atyaki. In ma itye woko kenyo, eh, tim ber ki cwalo comments ma megi. Aneno comments tye ka donyo koni ca mo wabibedo ki kare ma wabikwano kun nongo lapeny ma nongo gwok in itye kwede bot ladit-ti onyo bot an, an abigamone. Aneno bene lapeny mukene dong tye-o. Ci oye wek wamedde anyim kun nongo wamedde ki neno lok. Wadolo, watye ka neno kit me dolo lok atyako. No, otyero ni En aye oweko kicako nying kabedo ma tye i gudo kany-ni ni Bunga Atyera-ni. Bunga Otyera, Otyera olego jo atyaka en kikele-o tung kany. Ci kare ma Otyera owoto en ki dyangine aryo-ni ki jo ma jo atyak ma gitye ka lwokke me dwogo tung-ngi, jo-nu oyo nyama ci jo atyaka wek kec dong tye nekogi. Otyera gitweyo dyang i wi cere, otyera odonyo i pii i onyama. Ka otyera ocito owoto raa, raa ma en oneko ki i kulu nyama kany, oywayo okelo woko. Ka jo atyak guyango raa-nu, ka jo atyak ocamo, ka kimedde ki lwoko otyera, kikelo wa i bunga eni. Ka otyero camping dong obedo kenyo jo atyaka odok dong giweko otyero odong kenyo ma ka otyeno otyera ki gwokke tye i wi got mo ma olale olale iye i bunga otyera kany eh ci dong gicako nying area ni enoni ni man ka bunga bunga ni eni obedo bunga pa otyera otyera aye obedo i bunga ni eni weko nying area ni eni dong ocakke ni bunga tira ineno pien otira ca aya oa ki kenyo Ma nyuto bunga tira e en ma dong tin wan alwongo ni bunga tira ni bunga pa otira mono eni ni atyak keken. Atyak keken. Bwot a atyak odoko kikelo tyene kiweko kenyo. En otyera ni la atyak. La atyak do. En obino do onyayo. Obino do onyanyo kenyo. Eyo. Ci jo atyak gulwoke ki dyangine ni gudok kiweko nyeri ki dyange ni kenyo. Ma en dong tye anyayo kwede atyak i bunga tyera kany. I bunga tyera en dong ogak kenyo. Eyo. Eyo. En aye oweko kicako lwonge ni en wek bunga kutyera, bunga kutyera en dong ogak bene kenyo. Ineno? Aya man kaka eni rwot me 16. Kilwongo ni odur. Odur dok oleyo. Eh, odur oto i ayago. Kul ayago. Eh, en en oao, oao dok ki atyak ocito i ari ayago. En ocito camping obedo kunu ka dok oto kun en dong tye rwot pa jo atyak. Mo ayago ko bo, ayago mo ki yung side ka Ayago kwene. en aye neno oa en mucakke ki i wi keyo eni. Eh, kul ayago ocito eno, en oa ocito obedo kunu naka oto kunu. Ineno we. Mo rwot Cino me cino apar cino abicel. cino odong do bwot donyo wa yung i i aler gide. Eh, en rabo en eno ka cito obedo kunu. Aya rwot me 70 ne, en i kite dong dano ngeyo ni Rwot olya. Rwot olya obedo rwot me atyak me 17. Itye inene? Olya obedo rwot me 17. Olya. aye giketo oleyo ker pa Acholi i mwaka giketo oya obedo rwot me aparabiro en oleyo ker pa Acholi i kare ma kiyero awic kare ma kiyero awic me payira olya onongo tye olya me atyak kidwoko ker bot atyak. Ineno? Mano dong cito bot olya. Eyo, kidwoko ker bot olya. Ker pa wic kikwanyo kidwoko bot olya. Pien awic kimako en aye ocito ocako nying Kampala ni Kololo-ni. An dong adong Kololo-ni. Ki gang kany kikwanyo ker ni cing olya. Ka dong kikwanyo nyap pa wic ma kilwongo ni Maria Nek Kimiyo ki olya me dakone matidi. Ento olya onongo dong dano mutii muteggu nywal kur. Ci dako pa wic dong okwanye me cito ka limo nyare Miria Nek bot olya. Ci dong dako-ni cito bedo i jokon gin ki nyare. Dong cako miyo lok ki nyare ni man nyara. Ma naka ebin bot laco-ni wa latin acel mo pe, pingo pe cawa kene ekwal ki woko? Ineno? Mono maro ba? Lok amaro. Ci olyaro ki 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 i ot buto kuca, dong cwalo laticce ni, ci lwong Maria dong ko obin. Ci laticci ma gubin donyo atir atir, laticci ko opadde o ki i te ot obedo ka winyo lok a jo-ni. Ci laticce mo myero oko oling, dong oling ki lok iye. Laticce otingo lok ocito owaco ki Olyar ni, An iora, acito ka acung i nget ot. Ci anongo omaro tye ka waco ki nyare ni, In kite dong inongo Olyar otini, pingo pe ikwale woko? Kong ci nong remo mo alilyet kong. Man remo alilyet dong. Man latin peke. Ka ibedo ki Olyar pe ibinywal, nong kwal kwale woko. Olyar ma dong askari odwoke loki, Olyar dong okeco. Olyar dong ocako dange ki lwongo dakone, Maria, Maria, Maria lingo. Maria, Maria lingo. Maria bene ongweyo yamo. Maria tye ka winyo lok ka minne. Eh, oh, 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 oh. Okeco dong ni laco. Ma nyuto en, okay. Oling alinga kece pe owinyo awinya lwongo Owinyo pa mo li. ento oling dong me cwer cwiny. Ah, okay. Pien minne tye ka wacce in ibibedo ki laco-ni pe ibinywal. Matwal. Laco-ni dong kero pe. Ah, Ineno? okay. Aya, olya dong dok ocwalo askari ducu dok elwongo Maria ma dong oneno lwongo dok otek ma dako pa wic tye gang anyare. Aya, Maria nek dong a bino bot olwa, bot olya. Olya. Olya dong wacce, in atye i lwongi, ci pingo pe iwinyo, pe ibino? Owacci, Olya wee, en lwongoni ni mono doko latin i iya? Mo lok ka Maria nek. Mo lok ka Maria nek. Ma lok ka minne owacce, Eyo. lwongoni ni doko latin i iya? Olya wacce en, Do otugi, otugi kubo kor lok ca en dong. Kor lok ma askari waco. Ah, ah, Olya dong ah. kwanyo war tyene tara bana, tara bana bor, war bor ma yam ipayo apaya-ni. Kwanyo tugi goyo lem aneka eni, Maria anek. Ta! Cwake cut. Eh, cwake. Maria tinge goyo ki ngom. Maria ni poto olya nwoyo ci olwa olya dong onongo ni eto oto cwak dano. Cwak eh. Mm. Olwa olya dong o kare eno ni onongo mwono English obino i i Padibe dong gucako loc i lobo Acholi. Mo i mwaka Eh, i mwaka ni eni mwaka ne ocito cito peya o i area ne. Okay. Ineno? Ci mwono English en aye okwongo Mo acel i 800 i wiye dong. Myero bed wa kine akenyo pien ni onongo dong Padibe dong oa obino onongo dong jo pa Yera Acholi bene onongo tye kany. Eh, ci dong eh, gin English dong gukelo loc i lobo Acholi kigamo bekagi dong tye aya dong olya ocako lworo kome pien dong kikelo kiketo lalungol kop bene dong tye dici bene dong tye olya waci man ka itimo gin ma kite ni kineki kingoli to olya waci kodi kingole to twara inek dako-ni Pir. Olya dong kwanyo kaba tong ci kicupo mere nyapo nyapa wic neko Olya oneko dako-ni. Olya dong nongo ni kare ma en dong eneki anek, en be ka ebedo kwo, en be koni gibineke. Olya be nongo ni myero eto. Olya tuki loko tonge-ni tuki bakke kede opil kene kene i buk me tekwaro macon tito lok atir ka man. Olya gibakke i nge neko dakone Maria nek nya pa wic. Olya kare ma dong oto obakke arem dong otany olya dong oero koki ocobbe ka marac dano dong oringo obino askari giteme kenyo gilaro olya dong pe lare nek dong oto olya bene dong oto kare ma olya oto muno kati obino i atyak Gicako nongo ni tim ma olya otimo-ni pe rwatte. Gituko gengo jo atyak pa oyer Rwot peke pi gin. En aye dong gicako kwanyo dong rwot pa gamente kiketo jo atyak. Ma en kilwongo ni Rwot Kalam-mi. Rwot Kalam dong ocakke dong kenyu. Rwot Kalam dong gicako miyo ki atyak ni wun pe gibiyero rwot dong gibiketo rwot kaka mapat olowu. Ci, ci Rwot Kalame eno ma kiketo cocot i gwoko nongo nyinge tye be? Rwot Kalame nyinge tye. Okay. Jo ma gucito keto Rwot Kalam-mi, Rwot en, Rwot eni ma gilwongo ki Ecau Okello en, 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 gange tye kore. En aye gua ki diji ka muno ka gucito keto Rwot Kalam-mi. Kunnu. Ci dong kicako loyo jo atyak ki Rwot Kalam. Rwot Kalam bene dong ocako nya i cabkanti weng dong Rwot tekwaro tye, Rwot Kalam bene kiketo. Rwot tekwaro tye, Rwot Kalam bene dong kiketo. Obedo dong en ka ma ocakke iye eno. Ineno? Man aye kit macalo i kare macon Olya oo i ker pa i kare pa Olya ma dong kome dano weng i pa yera dano weng ngeyo awic i atyak dano weng dong ngeyo Olya ineno we Olya Olya aye kingeyo ento Olya tye rwot me 17 i kare macon i kare macon ma en muno obino ca muno obino kwano dano i mwaka alip acel ki 990 muno okwano dano census eyo en aye alero jo alero wel dano ma alero weng tye dano alip dano 1500 mono jo alero Aya, i payera muweko payera ki kany ki ma gibino ni payera kiketo ayera aye oloyo dano. Dano ma tye i cing ayera onongo tye dano 15,500. Meno dok wel dano i mwaka eno-ni. Aa, koc dano onongo tye 4,000. Man koc. Koc nyo dok dane pupub da. 4,000 keken do. Ka ineno ayera dano 15,000. Koc eh, dano 4,000. Pa tyeko kikwano dano bene tye 4,000. Okay, okay. Aya, i kilak, kilak man ma malo-ni, dano tye 600. Fair mapat. Pa laro, dano tye 2,000. Mwaka 1940, mwaka 1990, pa laro dano tye 2,000. I lamogi ma piny dano tye 2,500. Lamogi ma malo dano tye 1,000. Man i mwaka eni onongo kaki mukene ni pud peke. Ka iwinyo nyingi kur kany onongo wun pud peke. Nongo wun pud peke i Acholi kany. Dano gucako donyo adonya. Mwaka 1990 onongo pud kaki ni eni aye gin tye. Alaro jo ma gin owoto kwedgi tye labongo onongo tye dong. Otong bene odong tye. Otera munywai pa dee bene odong tye. Ki meno eni jo ni eni odong gin tye. Ineno wai. Ci eno ni ka onongo gimito gimito tutwal Yes. giwoto kore ki kore. Eno ni wan wabiwotone dong i yo nge lacen. Wuye wek ang kwan kong comments pa dano. Wutimma kica weko alokke ki long pien ni screen ma mega ma nongo comments tye iye ni tye wa ki yung kany. Wun jo ma wutye ka nenowa amito acwal pwoc botwu. Abicako ki i comment me acel ma Owino Innocent tye ka waco ni nice one wapwoyo matek. Owino Innocent acel bene tye ka waco ni tell us more about Luo in Karuma and Keriandongo. Eno ni ibiwaco wek amedde kong. Um, Acan Winnie tye ka waco ni uh, much love an wan pwoyo tutwal much love Lakwec TV wapwoyo matek adada. Uh, Ray Bob Okidi tye ka waco ni good afternoon Lakwed. I am requesting that you let Mister Ouma come up with the history of Acholi Labwor. Thank you. Eni mono bene assignment ma tye. Yes. Um, ki dong bene uh, Universal uh, Universal Christian Library waco ni where is the where is this live stream taking place from? Tye ka timme ki Goens Quarters, Gulu City. Uh, Ray Bob uh, Okidi tye ka waco ni I love this history. Thank you so much. Uh, we will be bringing you more. Uh, Dogolo City bene tye ka waco ni you need to take uh, you need to ta- uh, you need to make a Zoom call. Yes, um, we, we we shall look into that. Uh, that is after probably coming up with uh, uh, people who are interested, and then we do the screening, and then we'll do that uh, after some arrangement. Wabitimo eno for matek. Um, Dogolo City be watching so so that uh, so that we can ask questions. Yeah, uh, I think you can ask questions even without Zoom calls. Uh, that's why we have our phone number. Let me just text it on our channel uh, on the um, our comment section. So let me just type our number, then uh, you can call and you'll be live. You can ask those questions and laditi obigamo tema kija lemo birak bino laditi bigamo ne uh, la penyi weng mano ini uh, ichika penyo ne uh, kunno uh, an abiketo nama cim kompiti enini pe uh, gwoko nyo itam ni uh, do icoyo comments oromo mede ki coyo comments uh, wek no kong bene akwan no acel mon mudonyo pud kompiti enini uh, ladit uh, Ongwec Ambrose tye ka waco ni thanks for the show uh, for the show we really love you guys thanks live from Kampala wapwoyo nenowa ki Kampala uh, weather ne kunu ko tye nining mot dano ma kunu Uh, ngat acel bene ma nye uh, Rac Abu tye ka waco ni uh, kom pa Acholi uh, gik kwene ka idok uh, tung uh, mm, ka idok yung kunyango. Tung kany. Eh, ngom wa gik kwe. So, uh, Wek dong kong an aket nama cim ma megwa kun nongo in iromo goyo cim bene ipenyo. Wii tye ka poyo lapeny weng ma kipenyi? Cako dwoko lapeny in icako kacel acel lok pa jo me Karuma. Ok. Ki Kiryandongo. Eyo. Ok, mono en aye nama man aye nama cim ma megwa uh, kun nongo iromo goyone ci uh, waloko iloko kedwa live kombeddi eni-ni. Man en aye nama cim ma megwa. Uh, Dogolo City, Dokolo, Dokolo City bene tye ka waco ni the issue of Rwot Lira is a bit confusing. pe tye ka niange maber tutwal mono doko lociti tye ka waco ni lok me rwot lira ni ene ni eh, pe tye ka yeng kede tutwal ci bene eh, pud tye ka nyweno wiye pe wai pe tye yeng kede ento wai tye nyweno wiye uh, inge la, la gine bene ca mukene gonye pe yot tutwal um, doko lociti bene tye ka waco ni uh, Acholi was not in Teso. Tye ka waco ni Acholi pe obedo i Teso. Uh, dok lo city bene acel dok tye ka waco ni uh, Lakwed TV, you need to ask uh, this uh, question seriously. Yes, uh, wan wabimedde ki lapeny eno-ni kun nongo uh, in ma gwoko nyo itye ka mito goyo cim kadi in bene Dokolo City uh, ka ibimito uh, goyo cim uh, go cim ipeny ci wabedo ki kare um, me uh, gamo lapeny ma megi no in igoyo cim direct botwa. Iromo tic ki WhatsApp, iromo tic gwoko nyo ki eh, imo, iromo tic ki platform mo keken nama eni ni tye iye ma nongo in iromo goyone. ci bino botwa. Bene iromo goyo direct line kun nongo bino botwa kun nongo wan waloko i kom jami man ma nongo in itye ka mito niang iye ni. Ladit in itiyo kany ni rit ci pud pe waneno kol mo keken. Ngat acel bene dok ngat acel ocwalo comment moni kany. Ok, comment ma mege ni dok pe tye related tutwal. Ya, pe tye connected tutwal i lokwa me kombeddi eni ni. Ke gam kong. Agam peny pa jo man me Kiradongo ni, luo in Kiradongo. Ka adugi i pa jali me Rwot Lira, ka ma en pe tye ka niang maber ki Acholi pe gubedo ki teco mito en oniang. Abingiyo eno liweng ki dok bene amyero iwek kong ma pud pe icito Rac Abu tye ka waco ni ngo apar mone ngom pa Acholi mono lapeny bene ma tye koni wabidok igi weng kacel acel ka inen ka ma wi owil iye Dokolo City bene tye ka waco ni In jami en man ma in itye ka wacogi ni omyero iru doo obed i buk. Man tam maber ma an acwako bene doko locite wapwoyo matek. Wacak dong ki me acel. An acako ki man pa jo me Bunyoro. Luo onyo jo pa Luo ma gitye Kiradongo ocakke Karuma to Kiradongo. Kit ma oweko Luo ocakke kwede kunnu, oa gamme gamme ma nyeko rwatte wa ki lok pa lamego ma openyo ni, Apar mono ngo ma coli? En amito wuniang ngo kany ni apar ngo ma coli? Pien acoli ma gukwongo bedo i apar i omer ca-ni obedo lukoc. Rwot ma kilwongo ni Latogo gin ki ominne Daja. Latogo gin ki ominne Daja en aye gua ki malo gin ocito obedo omer. Ma latogo gin ki omer-ni en aye gitye ariya me apar kunu weng en aye gin guken piny kunu. Ineno? En aye ka ma gipii ki labongo gupokke iye. Kare ma dong gipii gupokke, labongo lok obedo i kome matek. Labongo en enywalo ki tinne jo pa Luo-ni. Ineno we? Litino pa labongo en aye gin jo pa Luo-ni. Won jo pa Luo obedo wod Bunyoro ma kilwongo ni Ocak. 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 Ocak enoni onongo tye ka dwaro lyec, tye ka lubo kor lyec, tye ka lubo kor lyec ci ocito ci cung i kem pa jo jo koc i omer. Kare ma ocung kunnu, kijole obedo i kem kenyo, ci ocako nongo nyako ma kilwongo ni Nyilak ka owinye ki nyane ka oketo ic labongo. Owiny poto kare ma ocak dong onongo ni Nyilak dong odwoko ripot ire ni an dong ayaco. Man tye history ma yam acon, buk ma yam acon pud iyweyo gudo ayweya-ni, ma gudo kiyweyo ki oywec-ci. Ma pe kigero agera, kiyweyo ki oywec. Kipuro ento kituko yweyo ki oywec, kiyweyo gudo ayweya ki oywec ma ram pe tito lok wa kunu. So ocak dong tito ki dakone ni ka inywalo latinni kono nyako ko laco, an latinni olub nam eni keken ka ilubo nam ci ibicito inongo ka mo ma kilwongo ni wang jar. Wang jar-ni tye i wi jar keken, yen ma tye i wi jar keken aye tye iye. Ma i nam Karuma-ni ka in ilubo kit enoni, bukke eno macon-ni tito ni in ibicito inongo kor lee wa kor lacek wa kor ruta gingolo ki nam. Inongo kor yo lee ongolo ngolo nam loka ca ngolo nam dugo tunge. Nam mere opyete ento tye i peni keken. In ineno mere nam tye mayi wa itut laen keken. En aye ka kenyo acholi ma yam acon ma bridge peke gin ngolo ki kenyo ka gicito loka Karuma. Ma kare ma dong labongo lok obino i kome matek, min labongo dong otito ki labongo ni ocake waci kilubo nam labongo tye ka wubo abor. Abor. Labongo man en ma omin gipino awobe aboro. Tye ka awobe aboro. I kom awobe aboro-ni, en oa ki awobene ni weng. Gulubo nam ka gunongo en ka ma gene lee ngolo-ni, ka gudonyo ki iye ka gucito loka ca. Kare ma gucito loka ca dong gucito yenyo cak dong pe gunongo. En aye oweko pa lwor dong ki kunu dong kicako lwongogi ni giloko leb Acholi. Kicako lwongo ni eni man gurup eni man jo pa lwor ma eni jo pa Rwot lwor gurup eni. Oweko gin ma gitye ki Randongo to Karuma kilwongogi ni man jo pa lwor jo pa lwor pien ni labongo oa ki pa nene koc ocito ki nying man ki leb Acholi ka yenyo wonne ocak wod Bunyoro. Ineno? Buk eno-ni tye ma tito lok maleng con. Okay. Ento pire tek aye wek ma kite ki nya, an bene olo myero amat aye nyuka. En Ci ka en. ngat ma tye ki gin ma pire tek gwoko te lokke ni Eyo. nongo gin maber en bene ngeyo tii. Eyo. Na aye Oweko gilweri kong. pa lwor kuca Eyo. gin tye kumeno ocito ka wubo abor en oweko nying kitino ma en ocito kedgi-ni winyo kilwongo ni man eni jo pukwece, man eni jo pa nywagi, man eni jo bwongo, man eni jo wir. Eno ni nying awobe pa labongo ma en ocito kwedgi. Obi ye ko ye manok wek wa kwany commercial break matitidi kun. Wapwoyo tutwal, wapwoyo dugo ki i commercial break ma wabedo iye pi dakika mo matitidi, pi seconds actually mo matitidi. Ci dong Wan pud watye ka medde anyim kun ladit-ti tye ka medde ki tito botwa lok madwong ma kit ma nongo lapeny ma ngat ca openyo ni, Jo man ma gitye i laka Karuma ocito kwede i Kiryandonga ka ca-ni, eno-ni kong gitit lokke maber. Eyo, en oweko amito atit atit ci acito ci giko pien ni ngec ki wai pe giyango twal me cito wa ibe. En eno. Ah, wun ma wutye loka Karuma nyo wutye Kirandongo. Kirandongo eh, gin ma weko area eno-ni kicako ni Kiradongo. Rwot latin luo ma gua ki i kin lutino pa labongo-ni. En aye nyinge Kira. Nying Rwot en ni Kira. Kira ni eno-ni ki i Acholi botwa kany, laco ma kilwongo ni Mari, laco mo kimiyo nying ira ni Mari, ko kineno cal cal i Mari mo. Ci Mari ko laco-ni dok obed nining? ocito kunu kicako nyinge ni Mari. Eyo. Mari ni obedo wod Bunyoro, de wod pa Lwo. Mari ni cito kwanyo nya pa Kira. Kira tye rwot. Ci Mari ni ringo ki nya pa Kira ni-o ki pa lwo mukene ma gucito Kitgum, ma gitye malo Kitgum ca. En aye dong Mari ni ringo lok eno-ni ni en dong ekwanyo nya pa rwot-ti, ringo bino Kitgum. Kitgum en aye dong ka ma en ocito ogonyo i te got ma kilwongo ni Maripei. Maripei. En oringo ki Bunyoro, okwanyo nya pa Kira. Kira en obedo min alero, omin alero eni ki pa laro. En obedo rwot, alero gin pa laro gua ki i branch eno-ni. Oweko kicako dong nying area eno ni Kiradongo, kicako ki nying rwot. Kicako ki nying Rwot ni Kirandongo. Rwot en aye nyinge Kira. Madi pe en okwanyo nyare ka oringo kwede. Okay. Tye i history me buk eno macon-ni. Ne. Manyor en oget en ma kilwongo nyinge ni Madi ni en aye tek ikwanyo nya pa Rwot Kira. Otuge ni olotte omot no pa luo mukene tye ma gucito kwe. Kitgum. Ci do. Pien ingeyo Kitgum yang acon kikwongo miyo tam kunu. Tam ma lira kimiyo tam ki Kitgum, kimiyo tam ki lira. Gulu nongo tam peke. Ee, amito awac lok ada, i buk man me tekwaro ma yang acon-ni, map ma tye iye cimo ni Nyankole bene onongo peke i Uganda. Lobo pa Nyankole weng onongo tye empty. Itye nene we? Lobo ni eni weng area me map bene onongo tye empty, dano pe, tye Wanyoro ki Waganda. Itye nene we? Wanyoro ki Waganda aye gitye i map eni olubo. Ineno? So, Kare ma dong Mulangi ki Acholi dong gubino i Tecugi, Ojong gubino, jo pa Dola gucito ca ka jo okene odonyo i Kenya-ni, ka oweko kaki mukene gucako nya ki i kom Baganda, ki Bugisu onongo tye, ineno wek, ki tung kunu, i map me lobo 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 weng kit ma kigoyo Uganda tye kwede-ni, lobo ma dano peke iye nongo tye nono, lobo ma dano peke iye nongo tye nono, Nyangkole bene onongo peke i Uganda i map enoni, ineno. Ci lok me loka Karuma, lub pa Luo gargi tye anyira koc, mingi kilwongo ni Nyilak, kwaro won Nyilak kilwongo ni Gipiti, Gipiti onywalo nyare Nyilak, won Gipiti kilwongo ni Olum. Ineno we? Kilwongo won gipite ni olum ki i koc. Gipite, olum onywalo gipite, gipite onywalo nyare nyilak, nyilak onywalo gipii gin ki labongo. Ma nywalo labongo gi okeyo koc. Okeyo koc. Ma eno dano bango lok-ki, joni buk ca tito ni gin gupokke ki omer, gipii bene opokke ki omer ka ocito ongolo nam ki kenyo ka ocito akwac, onongo dong kenyo cok, ineno wek labongo aye oryemo nam ka ocito ongolo wang zar ka ma lee ngolo ki pii, wa i cawa-ni tye i pak kenyo, ka kare ma piny rac kiketo mony kura aryo me akura. ka kenyo kingole kwede. Nongo piny otu gino. Oballe. No, eh, Ka okay. piny tye mararac-ci, mony bedo kenyo. Pien kenyo ngole. Eh, wa ki loka ca bedo tye. Okay. Pien kenyo ngole ki keny mere ni piny ic kuman, ento neno nam opyette waci bor, Mm. iwee tut kulu. Mm. Mm. Gin ma dong pwonyi in ineno lee kadi matino gikato kenyo gingolo dok kun kuca, lyec bene ngolo kenyo, lee mukene weng ngolo kenyo, anga weng ngolo kenyo, en oweko dano wek ka eni Ngolo iye. gitemo gingolo. En Eyo. koc bene Mm. ineno me kelo dano i niang Mm. wek kiniang maber ni gipii oa i ot dog ot koc lakodi peny mo ma iwaci in iniang nining-ngi Eh, kare ma kec opoto ki omer ma got ki lak omayo gipiti, kwaro gipii. En aye dong latugo-ni dong oto oko i omer kunnu ba, tung apar kunnu-ni. Dong giwaco ki gipit, giwaco ki Daja ni, Daja, in pe idong, wan kong walubo kor labongo, pien ni wan ka wabedo kany cam dong pe romo, in dong ki cam-mi. Oweko Daja odong i lamogi. Pien got ki lako mitte rweny ki won gi pii wa tin pe odugu. Itye nene? Aya, oweko koc omol ki kany ocito kor labongo, ocito kor okeyo gi. Ineno? Man amito dano oniang maber. Lukoc ma gucito kunu, gicito gimiyo ki lukoc tung area ma kilwongo ni Kigumba kuca. Ci gimiyo rwot ma kunu gucako gulene ki ker pa Luo bene giyero, Bunyoro bene giyero, ci dong kimiyo ki koc ka pur ka ma nongo cok i dog kulu i dog kulu. Nam ca-ni Bunyoro lwongo ni Migera. Ento Acholi koc aye gucako ni man ka purwa. Gin puro kenyo, gicito gitwomo en riba kapu ka gimato. Acholi ocako nye ni kapu, man kapuwa. Pe kapu. Ee, riba kapu-ni nongo gicito kwo pa lwor, kwo lutino pa labongo-ni. Amito dano aniang maber. Pe gitamme ka atito ci nongo pe aniang. An kadi ape ki buk, atito gin mo keken. So, Kapur pa Acholi obedo eno, ka dano winyo ni kapur, riba kapur, Acholi aye ocako pien ni gin gipuro i dog kulu kunnu ka gidwogo tung Kigumba. Aya, Bunyoro lwongo ni Migera. Man amito akelo wi dano wek dano oniang. En aye oweko i kaka kenyo. Acholi okwero juko cam mo ki Rwot, Rwot Bunyoro. Acholi koc okwero. En aye ka kenyo dong kiyubo lweny ni myero kilweny i kom Acholi koc ma nongo gitye bot lutino kene, bot okene lutino pa labongo. Ci ka Acholi koc dong weko meno giringo cito anyim. En aye guringo ocito anyim oweko ka ma kilwongo ni naka naka Songola-ni. Acholi dok bene ocako nyingo. Ki woto ma congi dong pe romo wot ni aa latin rwot kany dong manaka ni kicak wot woto naka ni kicak naka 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 cong dong omoko do ladit dong ibed kany acoli ko ogoc naka songola leb acoli enu naka naka songola ka acoli oa ki kenyo gumedde ki wot gucito Kampala Kampala muweko abe tito pien amito dano oniang Kampala Onongo laa laa, muno ma kilwongo ni laa laa tye iye. Ci dong, ka muno dong, ci dong nongo pud en lawor wor en. Ee, ingeyo ki tung kuca bene muno otuc ba, ki tung kany muno bene otuc iye. Ci muno mutuc ki tung bot Baganda nyinge laa laa, ineno we. Ci muno ca tye ki pala, tekke bal ma titidi ngolo nguti. Teke bal ma titidi ngolo ngute ci kare ma acwalo ocito camping Kampala giwaco ah man wun lwak dano gucito kwede wan kany watye ki muno mo kany nge laa laa pien inge dano loko ki signal ci giniang muno ca teke bal ma titidi gibingolo ngute angola ka oryek ayoko oweko acwalo wai wu kany ka ma pala tye iye ka ma kingolo iye ngut dano ki pala aa wa ayo acwalo oa ki kenyo gugwaro acwalo i koc ba gugwaro paka wa Entebbe ki Entebbe nam dong ocito ongologi kare ma nam ongologi gi ocako yubo gine kabedo pa Rwot kitongo yen maboco ci kikwinyo yen kikwinyo yen kikwinyo yen ci kiriyo malo ci Baganda gicito ka nenogi ci Baganda dong wacci ah ma enoni gin ma wun wukwinyo lamal-li me ngo? Gin owaco ni, Wan Acholi walwongo gin eno ni tebe. Okay. Eno ni tebe pa Rwot. Rwot bedo lamal ka Okay. neno jone i dog nam Entebbe. Okay. Oweko kenyo dong ocakke ni nam Entebbe, ka ma tebe pa Rwot tye iye. Okay. Amen. Eh, calls mogo ocako donyo. Eh, Amiti dong ka acany hello. wek ka acany pa jali me Ke ke me ko yubo lyel. kong kong wagam cim acel. Hello. Eh, hello, Lakwed TV, you are live. Watye maber apwoyo. Eh, itye neno wa ki kwene? Kampala. Ah, wapwoyo tutwal. Apwoyo bene. Eyo, ah, lok ma megi i kom yubwa ma tye-ni nyo gwok ah, tammi mo? Ah, an mere iya yom Mm, ni Lakwed TV tye ka wot malo. yeah. Dok iya bene yom ni Omegiwa nyo woda bene tye ka poko lok kedi. Eyo ber. Amoto in matek tutwal. Apwoyo, apwoyo, apwoyo. Kono tye nining? Watye maber. Apwoyo. Wun wumedde matek adada ki gin ma wutye timo. Gin ma wutye timo-ni obedo gin maber adada. Pwoc madit. Alego ni Rubanga okonywu Eyo. wunyak nyige madwong dok madit. An mere amiyo enoni keken. Opwoyo nyi nyinge aye dong pe onongo iwaco ba? An nya kilwonga ni Lucy Kwehangana. Eyo, wapwoyo tutwal Lucy Kwehangana. Ki dong leb Acholi ma kite i canyo ma tye clear ka ma eni, bika tye ni gwok nongo larok mo aye dong omaya amaya iye. En kumeno kikome. Wapwoyo tutwal. Apwoyi bene. Wapwoyo, wapwoyo goyo cim. Apwoyi be. Aya. Aya, man gitye ka cwako uh, tic ma wan watye ka timo. Wan wapwoyo. Uh, cimwa uh, wacwalo nambane tye woko kenyo. Uh, ka inen cawane orwatte, ci in icako goyone. Uh, tongo wiye wiye dong uh, dolo ki lok kom pien ingeyo en peny ma ngat openyo ni onongo openyo peny madit ma onongo tye kom program nyo show acel olu ma onongo myero kilok en. Uh, dong kubido wa ye wek ange ni dong ka calo in ma onongo ipenyo peny eno ni ni lwo man ma gitye uh, uh, gitye i area me Karuma ki Kiria ki Kiriandongo eno ni uh, in kumbedi dong watiro ka maleng ni mono uh, ladit otiro ka maleng ni mono uh, lutino uh, pa labongo Lutino pa labongo omingi pii ma ene pole guwoto dong ci ngo gucito kwede kunu ma gucito bene gunongo ngo lukoc lukoc aye oluko korgi eyo. Ci angeyo ni eno ni in pe nen marac calo wangolo kore tye madit ladit-ti nino mo waweko dugo ci ci nyono weng kacel acel wek nongo obed clear boti Me kenyo. lira ni bene tam abimini ngeyo maber tecu gin owoto awota ki rwot ogot ki rwot luo ki kot mujong oweko kot mujong mukene tye wa i Kenya ni ineno Acholi dong gugiko i te got ngeta kare ma rwot luo oto kenyo lutino pa rwot luo gua ki i te got ngeta gucito i got alito ineno we ki i te got alito rwot ocito oto adi Aryo. Lutino pa rwot luo ni ocito oto aryo odong latin acel ma kilwongo nyinge ni Obogo Obogo oa ki kenyo Ma kare ma ceng dong oryeny matek, kicako ni obugu mako kwaco loyo, kiwacci wek etum ceng, wek kot ocwe, kicit emak kwac ka kibino itum. Eh, ci obugu lugwa okwero, kaka mukene bene gukwero weng, en aye oweko lupalami ki jo koyo ki lugwa gupokke ki i kom bwobo. Ineno we? Gupokke ki i kom bwogo pi mako kwac. Obugo dong onene dong kene, obugo oa i kenyo ongolo ka rum ma en ki wang jaa-ni, ocito i Bunyoro. Ineno we? Ka obugo oa ki Bunyoro, obino abina wa i te got Moro, Moro eni ma kimiyo tin district-ki. Eh, obugo aye obedo kenyo, obugo aye an telo jok enoni. Iya. Uh, ber tutwal, uh, pwoyo gamone. Uh, watye ki lapeny madwong ma wabigamogi, wabitute me gamo gin ducu. Cawa ma bene aneno tye ka dic tutwal, ma nongo omyero bene wun jo mukene ma dong wacako tweyowu wa i acakki me program, uh, wabikelo wu i, i agikki kun nongo uh, ca mo wamedde ki uh, ki yub mukene ma tye bene onongo watye ki nyig carolok moni adi ma watamo ni bene pire tek kit ka ce inen wun mukene ma following an i Tara pa Luo TV an calo ladit D'Ben tyeni bene i Lakwec TV atamo ni pire tek mogo ma ladit onongo oyubogi kit ka ca gwok nongo pe dong romo bedo madwong tutwal ladit-ti obikelogi i yo ngeye. Kombeddi gire ko. An apwoyo tutwal. Um, lok mukene ma watye kwede kaka eni-ni, uh, dano tye ka waco ni eh, uh, nanen gamo moni in your way is uh, the live stream taking place from uh, eni da agamo I love the history and agamo uh, lok me zoom call enoni waloko nanen omiyo wamiyo namba cim ni ngat mo keken romo goyo botwa cim weko no waloko kedgi live. Dokolo City lok Rwot lira ni en tye ka nyupo wiye ci pe angeyo aneno lok Rwot lira dit dit mo ma cek ok gamo. Ineno kare ma Rwot luo pud tye, kio ki i Sudan kicako yero rwot, rwot pa lango bene i nya pa dano, kiyero lira me bedo rwot. Rwot mukwongo a muweko Acholi odong ki lenge mukene odong, rwot lira, lira aye okwongo a ka odonyo ki Ethiopia ka gugono ki kwene ki i lobo Ojong. Ka gulubo kenyo, ka gubino i ngeta, ka lira ogonyo kenyo, en oweko gicako ngom tan eno ni tan lira. Rwotte obedo lira, rwotte nyinge lira. En aye ogony eno i te got ngeta. Ka oto, ka giwaco tam, kimiyo tam dong odoko ni tam lira. Ineno we? Aya, Dok jo mudong Sudan dok kiyero rwot ma kilwongo ni Ogot. Ineno? Eh, atye ki cal mukene i bene amito ka amito anyuti wek dano oniang pien ka aloko dano pe tye ka niang. Eh, Nongo cal pa Rwot lira. Ma eni cal pa jo ma yang macon, ma acu- eh, lengi ka acoli ma yang macon, onen calgi eno. Ineno? Man jo ma yam acon ma gitye en. Cal ginen eno. Aya, i lok kom goco, man gitye ka goyo adungu. Jo ma yam acon ogoco tye. Ineno? Man gitye ka goyo adungu, dano weng tye ludoo. Dano myero onen. Ber. Atamo ni eni wabinongo kare ci wanyuto gi liweng. Myero anyutigi gipii ki labongo wek jal onen live. Iyo. Pa gipii gin labongo ne inyuti. Ma eni nyilak nyilak dako ma kilwongo ni nyilak en omako doo eno ni. Aya, ngat ma olubo olubo nyilak eno-ni, ngat ma olubo nyilak-ki en aye kilwongo ni gipir. Aya, ngat ma olubo gipir-ni eno kilwongo ni gifalo. Gifalo. Aya, ngat abor en-ni, en aye labongo pa lwor. En aye eno. Acholi koc okene en gitye gurye i ngegi-ni. Wuneno dano tye ludok i ngegi eno. Mono kitweyo jami mogo macalo takataka aye gimane kwede. Nyilak eno ki lutinne. Ber, ber. Sound ma megi pe tye ka donyo nen calo nen calo pi wot ma iwoto ci ok lok dong kong loki. Ki gum marac nen calo gwoko nyo nyono binyone ka mo ci dong okelo ayela i lain ma megi. Kel lok awiny. Sound ma megi ocito ci ao but pe dong obibalo. An dong abikwanyo microphone ka aketo i dogi. Eno ni nongo dong wadolo lok me gine oko, eno ni nongo dong wadolo lok me Rwot lira. Pien omyero pe dok wagwok dano tutwal, cawane rac. Rwot lira en aye okwongo cito, ka oto lira, ka oweko gin cako ni olira, ka dok rwot lwor, kiyero rwot acel ma kilwongo ni Ogot. Ka Ogot dok ocako a ki rwodi mukene, gicako dok wot paka nakanaka naka dok edonyo i kor jone ginongo ni lyel okato gio kuca ginongo ni lyel okato wok en paka eo i kor ma ojong okato paka gibino ojong guo gunongo ngom mubedo bar giweko gin dong gidong kunu ineno wee ojong acel acel gumedde gucito anyim aya ka gibino ginongo rwot lyera tye ite got ngeta ka dong rwot lwor bene okemping bot rwot lyera ki pa lami ki kaki ni eni Aya kaka mukene gumedde ki wotgi gucito i Kenya ki Tecu. Ineno we? Jo mucito anyim Tecu gucito gemo Soroti. Rwot Luo odong gin ki Rwot Ogot ki bot Lira. Ineno? Kare ma Rwot Luo oto i te got ngeta kiyiko lyelle kenyo, Rwot Ogot bene oto kenyo, lutino pa Rwot Luo ma kilwongo ni Canya gin ni Panya gua gucito i te got Alito. En aye oweko wang ngom pa Acholi yang kiwacci ocakke tung ngaye ocito omako area me atura weng pien onongo myero alito bene obed ngom yo tung bot Acholi pien ni rwodi Acholi oto ite got enoni rwodi aryo ci gubio a weng ki pete gucito Bunyoro mono Oboge aye ocito ineno ento Tecu gimedde ki wot ki Acholi mukene ma gitye ka cito kwe i Kenya ni Ka Tecu oo tung Sorota ca gi odongo, dano acel acel, Tecu acel acel gukato ocito wa, wa i Kenya. Ma ka icito i Kenya nongo Tecu me Kenya tye. Aya koro mujong mukene bene gucito i Kenya ki joni acel acel gucito, ojong ocito. Ineno? Ma ka in icito i Kenya nongo ojong bene tye, eh, Tecu bene tye ma kunu. Eh, inongo Tecu ocakke area ma laba kenyo ocito ki wa loka Kenya Tecu dwong. An ao aneno. Ineno? Yeah, ber, ber. Uh, angeyo ni uh, jamine mukene uh, wabimedde kwede. Uh, ma nyuto tyen lokke ni ka i jo Acholi mogo ma gubedo ka wot i kor yo kaka en nyo lwor ma gubedo ka wot ma gukato ki yung i Tecu ni uh, en aye kombeddi nongo dong uh, adolagi eh, dong mukene dong ocito dong odoko jalwogi kece. Adola Adola obedo dano mo ma two ret adola adola-ni obwoyo oko, pien ingeyo two adola yang poto apota, ki be pol wot bene kiwoto i lum ata, ci kor tyeni weng nongo ret keken. Ci adola ocito obwoyo nyeri oko, ka oweko dong kilwongo ni wan ma eni jo pa adola. Obwoyogi, ee, jo pa Adola, jo ma Adola obwoyogi, gi odong enoni. Jo ma gucito i Kenya bene guweko a jone ca Adola reto obwoyogi-o, jo ma Adola obwoyo tyengi oweko dong giloko gin joni ma gitye Toro-ni kilwongo ni jo pa Adola, ee, jo pa Adola, jo Adola, ineno. So amito kaka eni dano oniang manok nok kadi ka watye ki lok okene ni kong kinen ni yang acon nongo dano kwo nining. Okay, ki Dano dong bedo naked. ke ke ko kong ingeyo YouTube bene pe maro uh, nudes tutwal, pe maro cal mogo ma nongo ludok ludok ci koni gwok giyelo channel ma megwa uh, pien ni eni man jo macon ma nongo gitiyo gitiyo ludok ma eni uh, ci ca mukene ka wan wa gi wabedo ka nyuto jami ma kama eni koni gi koni gitamo ni nongo wan watye ka promoting uh, gin ma gin gidek ni pornography ci uh, wabi wega kenyo ka inen gwoko nyo watye ki uh, site mo ma gwok waromo referring link enoni to ci gwoki uh, waromo timo enoni uh, pi jo ma nongo myero gunen kodi cal ma kama enoni. Um, An apwoyo tutwal. Wa pud watye ka medde kun nongo wuye wek wa cawane odiyowa tutwal. Wun ma gwoko nyo bigoyo cim, wutim ber wek ma pud peya wa a, wugo cim ma megwu. Wapwoyo cim mua ki bot lamego ma kilwongo nyinge ni Lucy Kwehangana ma en tye nya Acholi ma dong onyommeo i rok ci enoni en otimo tic maber tutwal me goyo cim me lok kedwa. Lok tye madwong Dokolo City tye ki concern madwong ento angeyo ni wan wabidwogo ki comments mogo ma nongo tye ka ma eni i show ma dok wabidwogo iye ni wacako kong neno ki comments ma dano omiyo i gin mukato ni ci nongo weko wagamo weng kacel acel. Ngom apar na nene dong igamo ngom ki yung ngom pa Acholi ki kunyango Mono. Wang ngom Acholi ki tung nyango kany tye ocito acita wa i tung Acholi labwor ca. Ineno we? Ocito acita wa i tung Orom, ocito acita wa i tung Agoro ca. Mono wang Acholi ki tung malo kunu, ocito wa yo kunu. Pien ni kaki ma tung kunu calo Ojong ki ka ngo gubedo ka donyo adonya botwa. Gubedo ka donyo adonya i ngom Acholi yo tung-ngi. Bala gubino donyo i area me Patongo. Ento wang ngom tye ki malo kunu. Gitye wa yung dong oroko wa yung pa tongo. Okay. Ojong weng jo okene gudongo cul mogo ma ineno giboco boco mogo kunu ni jo oa i ojong. Okay. Wek ineno leb gitye lakite lakite. Okay, bal mo pe iye. Ci kono ngat moni bene tye ka waco kany ni ibedo ilwinyo ki i kamera. So nongo myero dok ibed idug kor yung kany kong. Pien nongo gimaro gineni kong be. Aya, mapat bene ki li enoni eh, Watye ka neno ka eni man ma ngat tye ka ngat ngat ma nene openyo lok history pa Acholi Labwor. History pa Acholi Labwor ni dit tutwal ko wek wa nongo ka niang ma lacen wadugi pien dong wabedo i cawa ma dong kato almost tye ka cok ke miniwa wiye wiye kany. Ineno Acholi oweko ocakke ni Acholi Labwor. En aye ka ma olwedo oa ki iye, olwedo pien ni tye dako mo ma iye tye ci dako-ni onywal ci ocito ki latin ka tingo ka tweyo yen latin pud mere tidi ci kite yanga con lokke tye kwede gucito otweyo oketo latin ite oboke ci onyikke ocito ka tweyo yen. Ci dong latin eni obedo latin laco. Kare ma dako-ni odwogo ki kunu ka neno ka ma en epyelo iye latin, obino onongo latin pe. Labwor oa ki i dan kulu obino otingo latin-nu wa ki obeno weng ki lake mot ci ocito ki latin i dan kulu oronyo ka ma lagada tye. Dako-ni dong odwogo obino onongo latin dong pe. remo bene pe ineno dako dong ocappe ki yenyo latin kenyo kwer dako-ni otingo owoto odwogo gang kare ma dako-ni odwogo gang ki dong kiketo lok piny ni dako-ni ocito yen ki latin latin orwenyo dano obino oyenyo piny kirabo dog kulu-ni latin pe wa koko pe kiwinyo aya kiyenyo nino orwo dok kidwogo kiyenyo kwer Kare ma kiyenyo kwer, kicito gibedo gang giwacci, Mego, latin-ni megi, wan tin warweyo dano mapol. Wan wamiti wacit ka yenyo latin-ni dong tin me agikki. Wamito ni imi laani. Wek wan ocit ka yenyo latin-ni. Latin-ni lakwaro. En aye dako-ni cito turo oboke ka lamo ni, 'Wun dano weng ma wucito ka yenyo latin-ni, an abimiyo laana i kom oboke. Dano weng owok i wi oboke-ni. Ocito ongiyo latin-ni, ngolo laane wa angwen, pyelo oboke-ni piny. Ka dong dano weng ocako mol ki i wi oboke-ni ma mego-ni omiyo laa macalo dayo mono ci wode. Ka dano owoto ocito ma gio gicako rye i dog kulu, ma gicako rye ki i dog kulu kong arye keken, kineno ka labwor wotte ki latin. Nino me adek, labwor wotte ki latin-ni i doge. Latin-ni ma labwor wotte ka maleng, latin tye ka koko. Pe oto ba? Dong latin ma labwor okate ka maleng, latin ocako koko nge, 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 nge. Dano oneno ni, oo, wunen labwor eno, en aye kara otingo latin. Dano ocako juko, pe ocubi, pe ocubi, pe ocubi, pe ocubi, pien latin tye ka koko. Ci. Cim moni gwok koni a odeki. Kong wagam. Eye. Okato, okato dok manok. Ci dong latin-ni labwor cako wot kwede liwany wany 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 labwor tero latin-ni ka ma en otingo iye-ni cito cibo latin-ni piny kunu ci labwor jee o cito cung cen ci dong dano gicako bino inge acwele macon obedo lee lee ee dano cako bino kibino kineno latin kinongo ret pe latin bene pe oto. Ci ludito ryek, ludito wacci labwor-ni pe kicub, wuwek obedi. Ka gitingo latin-ni, gicako wot ki latin-ni me dok gang nino adek. Wutime i nge acwele ma yanga con polle dano ma obedo cakke i te got Okaka ki odokke i te got Agoro ki malo ca, cwele obedo tung kunu, wek acwele labwor tye kunu bene. Ineno? Ci Latin ki ma kio kwede gang gicako cwalo kit ma mito gicako mine cak labwor-ni ocako lubo kor dano obino wa gang ebino wa gang labwor obuto i nget gang kite labwor obuto gang nino adek kare ma labwor obuto gang nino adek nino me adekke me angwen labwor dong oa ocako cito i lum. Ineno we? Oweko latin eno-ni ma laco-ni dong gicako wacci latin-ni eni dong acwali labwor gire. Labwor okwanyo kana oko, dok labwor obino obedo gang nino adek pe yelo dano pe timo gin ango ka labwor ocito. Aa latin-ni dong kaka labwor. Ineno we? Acwali labwor ocakke kuman. An mere kinena atidi, ento adongo ki ngec mucwiny. Ber, ber tutwal. Ene bene ogamo lok pa lok pa dano en mo omito no niang lok me Acholi labwor ni. Man kono Ray Bob Okidi. Abineno dok acel moni kenyo aryo mo gwoke ci dong watweyo atweya pien ni cawane ocito matek tutwal. Onongo watamo ni wabidonyo kong bene dok watimo acel moni kenyo ento aneno cawane ci cito tutwal. Okay. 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 Ci Douglas City bene tye ka waco ni manyoti lango myero pe Lango piwa kikome. Amito agonye. Yes, cim cim do ocako donyo eh, ka, ka igonyo. Eh. Hello. Lakwed TV. Eh, wapwoyo tutwal man anga ma tye ka goyo cim ka tye goyone ki kwene? En Okeny ari goyo cim ki yung Kampala. Okeny wan opwoyo goyo cim ki Kampala. Kampala tye nining? Wun lu Kampala tin do wutye nenowa ba? Wan dong wawek kono obed abeda ka wanen kono waniang ngo ma ka ma waa iye i kome pien wan okeng wa tye Kampala wea. Apwoyo tutwal. In kono mwaka ni romo adi? An atye mwaka pyeraryo. Man ber tutwal ka inen Ento lutino. namito aniang kono kita ka ma gia ki iye tutwalle pien dano dong guwoto dano lok dong pol ata ni Acholi oa ki ka mukene wa ki Western Africa mukene wa Ethiopia ci pe wangeyo. Ok. Pi man dong an abikonyi mayot ni ladit-ti eni oloko lok madwong i kit ma Acholi oa kwede ma bene tye i Lakwed TV. Pi cawa mudiyowa, pe dong iwek wadok iye tutwal, but i channel ma megwa calo Lakwed TV, watye ki lok ma ladit enoni, ma ladit en Ruma Richard Okalmac oloko ma luke ki a pa Acholi kit ma gua kwede con wa ki i bor piny China ni. Ci pe wek dong abed alwongo nying pien kunnu en otito ki kunnu. In icit mere ci iyeny history pa Luo onyo pa Acholi ci ibineno lok ma ladit oloko ma luke ki lok ka ma wa a ki iye, eyo, ka ma gua iye ki kore kore. En nongo otito weng. An abilubo weng. Acholi obedo i kwa Abram. Wapwoyo. Ka gia gin obedo wa i Mediterranean Sea, Eyo. kwa Abram, ka Eyo. gubino i Egypt, bot jo Ejipto. Eh, so ka in ineno gin oa lutino pa Abram pa dako matidi, en aye onywalo Acholi. Acholi, nying ma Acholi ni bene pe wa a ki kunnu, nying Luo bene wanongo ki i Ejipto, wan obedo luo pa Parao. Ento ki kuca gia ma nying peke. A nying man ma Acholi kicako ki Cudan, lawic, lawi Acholi ma Rwot ocwalo nyinge Colo. Eh, en oweko dong wan dong wanongo nying ma Acholi ki i Cudan, Arab aye omiyo. Ber, ber matek, ah, la, Okeny. Eh? Kaka pa war omeru. Kaka pa war omeru. Kaka pa war omeru ma gitye anaka-ni. Ah. An wa angeyo jami weng, miya kong kare wati jami mukene. Kaka pa war omeru, an kaka me anaka weng angeyo. Pa bit, eh, luywaya, lunwoya, eh, pa ngora, Mukene weng an angeyo. Ber cawa dong tye ka diyowa manok. Ee, wapwoyo tutwal penyo lapeny ma megi. Pud wabimedde ki peny ki tyeko peny mukene ma tye ka eni ci nongo wadolo kwede. Wan wapwoyo niang ma lacen ka dek aneno wadwogo i yamo ka man. Pe ol ki goyo cim. Ee, ngec madwong ibinongo i Lakwed TV. Apwoyo. Ci uh, lapeny tye ka a mukene dong dwong mere ata ma nyuto kobedo bene tye ka mini assignment me cako neno lok ango ma dok wan wabiloko dok i cocok-ki. Eh, kun nongo kaka eni-ni uh, ngat ma kilwongo nyinge ni uh, LG Course 1 eh, nying ca pat. ni, Pwoyo matek tutwal ludito wa me lwor. Winyo lokwu mit mada. Rwot Rubanga omed botwu gum. Wan wapwoyo apwoya. Wapwoyo matek tutwal. Nyingi aye dong tek mere ba, LG Course One. Ki dong bene ngat mukene acel dok tye kaka en ma olwonge ni Naka. Ngeyo gine bene dong dwong ci dong koni ringo bene mabor. Aya, eh, Douglas City uh, uh, tye ka waco ni Lao says oyima. Aya, mono lok lok ananen ma watye ka medone ni. Eh, ngat acel bene uh, otiti Emmanuel Oki, Okiriot waco ni apwoyo matek ladit di Ben. Mot bot wonwa okalo mac. Atye ka nongo pwony atye ka nongo pwony ki i bad dero. Man yes, wan opwoyo tutwal Emmanuel otiti Emmanuel Okiriot. Ki dok bed Dogolo City waci ni Terego that sounds awesome. Okay. Opwoyo matek. Rac Abu tye ka waci ni is it true ni the Terego tribe mingi obedo Acholi? Terego jo ma gubranch ki iye ma kilwongo ni lugwara yanga con kilwongo ni lubare jo mubare ki i kom jo atyak ka dong leb olokke ni lugwara gin gudongo kunu gubare o ki i kom acholi ma atyak teams mubare en aye gu forming dong kiloko nyinge dong odwogo lugwara ki kunu. Ber, watye ka neno bot lago cim acel bene ma ogoyo botwa pien atye ka neno nyinge bene orwatte kany ma ocoyo ni Lucy Kwehangana muwaco ni good job brother Ben. An apwoyo tutwal lamego Lucy ka ma itye nenowa ki iye ki Kampala. Rwot ogwok wun kunu. Aya Lucy acel bene tye ka waco ni sound tye maber. So peko mo dong peke kobedi ni. Ah, ki yung icel bene ah, otim ah, otim ah, Timothy Oco tye ka waco ni lok pa ladit winye maleng ya ominne. Aya, eh, ongwec, eh, ongwec Ambrose ah, ki gum marac onongo ocoyo coc moni ci dok okwanyo ci dong mono dok aneno pud anena ni okwanyo kopi pa akwano gwoki. Ah, Lawrence to kema tye ka waco ni no worries. Ok, wapwoyo tutwal. Doko lo city dok tye ka waco ni uh, what is the clear relationship between Lango and Acholi? Eno ni wat ango ma dong tye neno ka maleng uh, ma tye i kin Lango ki Acholi? Ah, gin ma amito waco wat i kin Lango ki Acholi, Acholi gin onongo tye lati gitye dano acel i kin Lango ki Acholi Weng luo. aye gin luo ma kimiyo ni wan luo ni kimiyowa kacel onongo latin mo acel ma yang kicato bot rwot Parao ma oa bot Lango ki Acholi en latin eno-ni aye kare ma kibino ka nyutte Lango dong gunongo ki nying man ni Omiru Iwinyo we? Omiru te lokke ni omeru. En aye Acholi waco ni eni man omera. So i tim pa jo pa Parao dong gitye ka winyo ni eni eni gipenyo ni eni omiru latin Acholi ca ma gicato-ni. Gipenyo en omiru ni en omera ineno we gitye ka gweny piny so oweko okelo nying lango ki i lobo pa jo Ejipt lango gukwongo nongo nying me omiru me omiru kicako lwongo nyeri Oa ki i kom omera. Oa i kom omera ma pe yet omiru pe yet omiru leb acwali waco omeru eh man omera. ni omera, meno ka ma oa ki iye. Ento wan weng wabino walimo nying pa luo ki bot Parao kacel, lango ki Acholi kacel, lutino ma gua i kom adi? Eh, ka dong dit pa pokke dong kipokke malac ki i Sudan, ka ma kibino kinongo teco bene kenyo, Kormojong bene dong kenyo, eh, Lugwara bene tye kenyo, eh, Madi bene dong tye kenyo, Pol kakine weng wabino wanongo gi tye kenyo i Sudan. Ka dano ocako a kacel acel lugwaro otengo dok kuca, lendu ka kwa lendu kebo ngagi gudok ka maca. Eh, wan doki wacako teng dok ki tungi en wadwogo kwede en doki jo mudong cen dong guyeco ki, ki madi i tum eni. Meno dong jo mudong cen. Ento jo wan jo mutelo yo ca gutelo wa i Ethiopia ka guyeco ki ka mabor, wan dong otur mere cokke. Ber tutwal Dokolo City angeyo ni olo to nongo ka ka moni kenyo ogame. Leb man omyero eno, leb man ne lango ni, lango pe nying, pe anywar be, lango ki lugang, dano myero onge maber, leb acwele ma kiwaco wan lugang me apokapoka ni kiwaco acwele obedo lugang, wan acwele walwongo lango ni omyero, ene pe yet. Kare ma wan dong watye i Uganda, Dano bedo i te got, i te got, i te got. Kaki mapapat weng gicito ginongogi i te got keken. So, Acholi olo ki wot. Ci Acholi ocito oyubo bolo matino tino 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 ci kibedo ka yubo ka mogo dong calo dyekal. Ci lango dong gubino, gibino ginongo Acholi, ah! Wun tika dok wot tye? Wun dong wudoko lugango. Wuyubo dong bolo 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 dong wuywe bene dong nget kabedowu dong ayweya. Wun tika dok wot tye? Eh, acwelo wek aa wun ka pud wulange ko wulange. Ma nying me lango-ni oweko ojong bene ocamo lange, lango. Oweko tecu bene ocamo lango koko lem. Tecu kilwongo ni lango koko lem. Ojong ocamo lango aje ki lango alok. Aya, lango alanga-ni kilwongo ni lango omiru. Lango omiru-ni omiru, omeru. Aya, lango jo ma pud pe gibedo kacel pud gitye ka lange alanga ki wot. Eh, kikwongo nongo acwele iye gang ci kiwaco wun dong wudoko lugango do, jo ma dong gukwongo bedo woko paco labongo wot. Ineno? Ka i ngeye langi dong gucako pwoming bene ni, ah, wan dong be wabedo gang. Ka lango bene dong ocako bedo, ojongi bene dong gicako weko wot i te got ki te got, dong gibedo. Dano pe bedo i te yen, dano pe bedo ngo, kineno ka ma got owinye, en aye kiwoto wange icito kunu ci icito inongo dano. Yeah, ber tutwal. Ber, ber. Ah, pi lok aca mudiwa, watye ka wot iye wiye wiye. Ah, ah, dano ma tye ka lok botwa kaka eni tye ka wacci ni, ah, Doko lucit ange ni ole niang. Owaci ni can we talk about Puranga and its history significances. Aya, ayela pe kekene dong pi ca mudiwa pa jone history ni watamo ni no ka tyene no wakelo pi atyak ento atyak Atyeko kelo nywalo mukene dong kubedo lapeny mukene tye ka doko dwong adada. Yeah. Yeah. An Jule, gin tye lutino acel. Eh, Jule ene kilwongo Jule no nyinge kilwongo ni Ben, Beno. Nying Jule kilwongo ni Beno. Puranga Oranga ocako. Beno ni ko nying nga? Beno no nying kwan ma kilwongo ni Beno. Ci dong eni pud lawor pien ka dong wakwan tye iye. Pien ni munu dong obino orii wa i kine mwaka alip acel ki miya aboro, mwaka miya aboro ki ca, eh, taun Kitgum kiyabo con. Ci Beno nying ma kicako ki, ki oranga, ki gin ki jule ni Beno. Aya ka Beno kiloko nyinge odugo dong-ngi ocam kiloko nyinge dong odugo dong jule ineno we. Aya oranga kicako nying wonne en oranga, oranga aye ocamo nyingi puranga gin weng lutino pa ngat acel jule gin oranga gin omego gin gua i kor mujong. Gin lutino ma ojong ma onongo gitye kuca, kit iwiny nana waco ojong guwoto kacel ki Acholi, jo mua i kor mujong ka gubino i Acholi, gin eno ranga gin ni Jule, eh, Puranga, jo Puranga, jo pa Jule, gin lutino pa laco acel. Puranga giowoto ki jo kor Lapainat ki Koro, Koro, kor Lapainat, kor pa Geya, pa Lenga, meno gin weng gua ki i Ojong, ki kaka man ma kilwongo ni pa Tiko pa Geya, meno gin gua ki i Ojong, ka gubino donyo bot bot Acholi kany, angeyo weng omegina. Ber, ber, ber tutwal. Cawa diwa, wot wiye wiye. Okay. Ok, uh, dano tye ka lok madwong kaka ini, uh, kuno be waci cito ka dole gene. Otim, uh, Godfrey Otim, uh, wa ini great history, historical facts. Opwoyo matek uh, ladit uh, Geoffrey Otim. Man uh, Meya macon mucung pi Gulu onongo pud tye municipality macon. En ene tye ka wacone ni great historical facts. Wapwoyo tutwal ladit, ingeyo ka dong itemo bene dong wabilwongi ni meya. Wapwoyo matek ladit meya. Beatrice Arwenyo bene tye ka wacone kama ni lakwed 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 this is the kind of information and uh, it's really very vital. Wapwoyo matek. Yeah, wapwoyo tutwal uh, Beatrice Arwenyo. Uh, Raj Abu daki tye ka waco ni is Kabale in South Uganda uh, is Kabale in South Uganda a Luo name? Ni Kabale ni eh, nying ma tye ki kuca ni nying me Luo? Kabale, Kabale ka bale nying luo ko. Angeyo ni ka kenyo tye ogamo ma tye clear Dokolo City bene dok tye ka wacci ni Dokolo City oh Dokolo City tye from tye ka tye ka gin tye ka lok ki i South Africa. Eh, wan wapwoyo matek Dokolo City in me nenowa ki i South Africa. Ngat mo ma bene kilwongo ni Clapperton Tolit tye ka waco ni thanks for the great show getting you live from Lamwo man tye ka nenowa ki Lamwo. Wan wapwoyo tutwal. Dokolo City bene tye ka wacci ni I am making a suggestion uh, we must uh, contribute uh, so that he can write a book. En Dokolo City tye ka waco ni lok ma meggi-ni eni bene omyero gin gi Gikony gijog gubin bene boti wek nongo in iromo coyo buk pi lok ma nongo tye eni. Buk bene acoyo buk dong acoyo buk dong acoyo lok madwong i Uganda loo acoyo lok madwong ento kero pe acoyo buk ma pe me tuku tuku ni ma dong ki printing ki yubo ci obuketo twon buk ma nongo dit neno acoyo. Twal Dokolo City man be dong tye ka kelowa i agikki me lapeny amin. comments ma megwa ma wun wubedo ka cwalone. Wan bene dong kombeddi eni-ni watye ka nongo ni warii tutwal. Lok bene olokke mamit. Ka onongo pi wan kenwa, gwok onongo kono dong wagiko. Ento pi lapeny ma nongo wun wukati kwede ma wanongo ni pe nongo waromo tenyo labongo kwanone, omiyo warii paka wa i cawa eni. In ma pud peya i subscribing i channel me Lakwed TV, tim ber i subscribing. Ki dong bene ka icito i channel ma megwa, inongo ka ma nongo in iromo doko i member me Lakwed TV, ci icito ka ma kilwongo ni join. Ci ka in i joining, ci mono dong ene bene yo acel ma nongo in iromo tyelo ki kowa wek nongo wan wabed ki kero onyo ki yo ma nongo wan waromo timo kwede jami ma ceng jwi in ineno enini. Apwoyo in tutwal an kacel ki ladit Ouma Richard Okalomac i history me atyak ma tin ma dong onywalo mukene ni en lapeny mogo ma wun wubedo ka kelone li enini wa o i agikki kun wawaco ni jojok malo. An apwoyo matek ladit. In dong bed ka twere mot dano dong wek dong wa wa a dong ki yamo. An apwoyo wun weng, wun dano ma i wi lobo. Eh, kit me bedo dito pe yot. Eh, mic Lubanga miyo ka weko olo acel mo bedo tye ma katti ki lok calo man. Pienne ka ineno i kin dul dano ma tye i Acholi wa i Lango, ngate mo ma tye ka katti ki lok me tito history mo keken pi Acholi nyo i Acholi peke. Ento wan an angeyo jami weng wa lok amako kom godi, lok amako jogi ma i godi, lok amako got acel acel ma kibedo iye angeyo weng got eni otimo ngo, got eni otimo ngo. Ento amito tito ka Acholi luwota myero gunge matek lok ka got lagoro. Man gin ma amito atittiwu pien ni dano odong cen i lokke ngec me got lagoro. Lagoro obedo latin bunyoro, ma latin bunyoro-ni ganggi tye ka ma kilwongo ni Gwara, Karuma. Ento wan kany kombedo waketo pire dong tek, watiko wacci o got lagoro, jok lagoro tek ada, jok lagoro. Lagoro obino, lagoro ominne tye kilwongo ni Owiny Opok, Owiny Opok ma tye i Pajule, en obedo rwot pa lwor. owiny opok, en aye omin lagoro latin laminne. Ki lamin lagoro ki lamoji, en obedo i te got moni ma gilwongo ni got lamoji-ni. Meno jo ma lagoro gubino kwedgi kany. Co lagoro obino obedo laco mo ma goro ma woto kwang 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 ci en obino camping i te got enoni, got enoni onyer peke. Got eni dong kibedo ka tic ki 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 got pa laco-ni ni got ca-ni lagoro tye i tere ci ki dong kicako lagoro ma pe jok got lagoro got lagoro lagoro kare mubedo kenyo ocito mitte ki dako mo ma kilwongo nyinge ni Roselia Kare mo mitte ki jok ki dako mo ma gilwongo ni Roselia obedo kwede i te got kenyu. Aya. Atye ka atye ka mito pien ni i cawa-ni aneno tye nongo ka diwa. Lok pa lagoro-ni atamo ni wacungo iye ma nongo watye ka loko lok kom lagoro keken, strictly lok kom lagoro. Eyo. Wa ka ma lagoro kiyiko iye. Lagoro to kwene, amito ki niang, amito aculu niang, abititiwu. Ento pe wungeyo. Ber tutwal. An apwoyowu, apwoyowu weng kacel acel, dok odoco kun nongo awacci ni jojoka malo in ma inenowa nicakke i acakki o kede wa kombeddi-ni. Amen. Wapwoyo matek tutwal. Eyo.